Today is the day. Raincoat is Joel. The ending is upon us. The entire chapter is like one massive, like super long cutscene. So, like the ending, like half of the game. Okay. Which one was it? No, was it? Oh, this one. Not too sure about the safe file because this part did not really allow for much freedom movement. So we get guests, and the entire team passes out. Yuma wakes up here. Such strong animations all of a sudden. Nanda? Man, why was the dialogue in there? Or just pausing the game? You end up in an abandoned village that was basically used in a similar manner to Umbrella Corps. Places. It was basically reused to establish manufacturing here for the military. They need to have it like a bit away from the city. Like most manufacturers out there do. Is that a real tower? Somewhere in Japan? It's goddamn weird.
ご主人様、気をつけてね。さっきの変な影が心配だよ。そうだね。でもあれは何だったんだ。And then I was gone. Not really sure what exactly the naming chapter is about. I guess the only important word there is just I. 薄気味悪いところだね。まるで死後の世界 No, I みたい。 guess gone they mean like 本当の taken by 死後の世 spirits, 界も like 知らないくせに、俺様ちゃんが there's 見せ like てあ there's げ been よ an う exchange か。 with places and bodies and all that stuff. うわー、怖い怖い。 More cutscene. Like, it's cool, of course, that there are so many chapters, but so many cutscenes here. But it's like all cutscenes, you know. あの人、何してるんだろう。この辺りに住んでいる人なら何か知ってるかもしれないよね。 Maybe he knows まさか something 話しか in ける this の？ dark, abandoned やめ village. といた方がいいんじゃない？ Also, I'm not even sure why is Yuma here. ここがどこだか Like 気になる everyone し else was 大丈夫だよ。 taken 多分 straight to the important place. 本当に Yet we are just here in ruins. Maybe. I'm actually not sure. Is Yuma? I wanna talk him ご right 主 away. 人様、あの Hey, no goony in my yard. Get out of my lawn. I'm not sure why this one is so aggressive though. You may imagine the smell. Zombies! 今の人、ユーマくんに噛みつこうとしてたよ Hurt you ね。 bite you? That's my job. ゾンビってやつ、でもいきなり襲ってきたんだよ。会話もまるでできそうになかったし。ご主人様、とにかく安全なところに逃げよう。分かってる。 Nikio! Hike. Oh, wait, no, not this way. They're debating. Also, a pretty cool chapter, like a whole new location, completely different どこに逃げれ style ばいいんだ。 zombies all of a sudden. Actually moving around. あの建物に入れそう。一旦あそこに隠れてやり過ごそう。 The fucking hand machines still work. Even if all the like cars are rusted and everything. I actually wonder, how do they protect those machines from the currents, from the water and たくさんいたよ。 damage? 一斉に襲いかかってきたら、ご主人様なんて八つ裂きにされちゃう。何か身を守るものが必要かもしれない。その辺に武器になりそうなものはないか探してみよう。封筒？ Bro, a completely 中 random に手 box. 紙が入ってる。立ち退き命令。 Location order. 先日近くの鉱山から Toxic gas was discovered to be leaking from the nearby mines. Which is bullshit, yeah, nothing like that happens. アマテラス社が買い取り、立ち入り禁止区域と指定することとなりました。 Yeah, it's just a reason for them to initially 皆様におかれましては速やかな立ち退き remove everyone from the vicinity of 立ち退き命令。 the like アマ this テラス社から what の was 通 it 告書みたいな。 baths at the hill there. ここがどこなのか分かったよ。ユーマくん、ここは立ち入り禁止区域なんだよ。近くの鉱山から有毒ガスが漏れ出したせいで廃村になった小さな村らしいんです。それ以来、周囲一帯は立ち入り禁止になったって。ここがその立ち入り So 禁 you kind of weird 止 that 区 they 域。それって
they looked into it. They got like vehicles. 噂があったとこだよね。 I think Hilaria has a bike or something. Yet they couldn't like come here and check. Like just zombies are walking around. くるみちゃんにも確認しておかないと。 I guess there are some mud blocks or something. くるみちゃん、ちょっと確認したいことがあるんだ。何？立ち入 Nani? り禁止区域について調べてたハララさんが言ってたんだけど。パナイクでは雨の湿気による腐敗を防ぐため死体はすぐに回収される決まりだ。その死体はトラックで立ち入り禁止区域に運ばれ埋葬されているようだ。だがその処理を任されているのはアマテラス社最高責任者直下部署のごく一部の人間のみ。しかも処理している本人たちも特定の場所に運ぶだけで詳しい事情を知らされていない。その後誰がどうやって死体を埋葬しているのかは謎らしい。そんな話が。じゃあ死体処理場の噂って本当だったの？ It's pretty crazy that they drop like these random くるみちゃんも知 facts. らなかったんだね。 And it turns out all of them were important. でもどうして死体処理場なんかが。例えば人体実験に使った死体をアマテラス社がこっそり処分しているとか。だとするとさっきのは実験の副作用で捨てられた死体が蘇ったってこと？やっぱりゾンビなの？ Everyone got turned into zombies because of some experiment? 死体が蘇る No way. でもゾンビって死んでるんだよね。さっきの連中死体の匂い Well, は those しな guys かっ didn't たけど。 smell dead to me. Says literal earlier Shin Gun. 生きてる人間って感 No, じ they じゃない don't seem alive either. もうなんなの？ Yeah, these are like some kind of weird とに zombies. かく that- もしもの時のためにそれっぽい情報は I 買い guess- 鍵にしとくね。 It's not that they're zombies, but they are artificially made like humans who just have properties of a zombie くるみちゃん with certain circumstances. よしこ。ワルナに Yep. All the people from the city are なんで instantly evacuated. Not evacuated, I guess. 彼女たちが Taken here, 本当にゾンビなの？ especially the dead ones. 3人ともゾンビになっちゃったの？ And the funny thing is, technically they were already cooked. ちょっとジャンル間違えてない？ミステリー作品にゾンビなんて。リオ、 Like they will explain later that っていう there's a switch for these creatures. くるみちゃん Their states are weirdly like capable of going back and forth. This is so fucking weird. Like, ゾンビが notice the direction there. It's a detective game that's supposed to have like 部屋に accurate information. 出てるよ。 An ancient looking fucking arrow くるみちゃん coming from that direction. こっちだ And now look where did it come from. So it landed here, right? Straight, like no. Well, I guess maybe 5 degrees of angle upwards. Where the fuck did the arrow come from? What? Like, I would understand if there was like a forest there. But there are like 3 buildings here. You'd have to shoot like, I don't know, basically from like right here. Even like if you're like in the window there or on the roof, it would just fall straight down. So the arrow just comes from like from the wall. Like there is like nothing there. No single position. やぶみなんて Shooting an arrow. 随分でなんて書いて It's あ like る some の？ fucking Ross cheating or 警 something. 告ホムンクルスは現段階では他の代替栄養源は見つかっておらず特に栄養不足の個体は
見境なく人間を襲い始めるので最善の注意を払ってください。アマテラス社ホムンクルス研究所より。 Amaterasu Homunculus Research Department. ホムンクルス I'm not sure what happened exactly. Like, how did Amaterasu get 人肉を on with like 食べる？ this contract? ちょっと待って。 But there were two companies involved. Well, two companies in 不死の怪物 the government and the Amaterasu. さっき見たヨシコたちも And they've used this place, ホムンクルスなのか。 this city and the village すごくそっくりだったよ。 to have experiments, military experiments. Eventually, they did get the homunculi going. It worked, kind of. But yeah, homunculi was. They were just unhinged, just like the zombies around them, こっちから行けそうだよ。 but even worse. And because of that, yeah, the experiment basically kind of failed. And they had to do something about homunculi and zombies wandering around. Yeah, like this guy. He's like in a decent enough そこに state. 座っているのは釘男事件。なんかもしかしたら I wonder how he's able to stand it so well. あの I guess he シン was さん able to like preserve his 僕の mind ことを覚えてますか。 with fasting or something. 俺様ちゃんの言った通り。 I assume these guys are like weaker than zombies because they don't really like smell us or anything. なんで死んだはずの人たちが。 Yeah, these are all the characters なんだよ。 who died during the main game. No, fucking tactical ambush thing. フェンスがまさか。そっか。ここは立ち入り禁止区域だから。 But this is a restricted で area. もこれくらいの高さなら何度か越えられるかも。僕が先に行くからくるみちゃんは後から。そのフェンス。電流。 Dandelion. なんか変だと思ったよ。ひえ、危なくご主人様の丸焼きが完成するとこだったね。これじゃ And it's also cool この村から出ら that れない the kanji for どう like か electricity is センスの literally ない場所を探そう。 just the clouds and lightning. ユーマくん、 もしかしてさっきの音に反応して集まってきたのか。 When can we react to and are drawn towards sounds? Yeah, the most of the sound we can actually approach them like super まずい closely, 気づかれた。 and they won't really do anything. The thing is, the experiments happened like a pretty long while ago. Yet all of them are still fresh and young. どうするって言われても。 Oof, wow. They could have totally just died there. ご主人様ってば。 I've tried making like a good save file, この but the game just, さっさと目を覚 oh man,
it drags out like cutscenes so much in this chapter that the only save I could do is just an autosave like super late, ねえユーマくん and it's already probably gone because game autosaves. Wait, I could probably disable the autosave feature. Right? Fuck, we could have had a decent one. この不気味な建物 Like you can't even like 中から press a single 音がする button けど doing their cutscenes. あの建物 Is there an autosave thing? Station. RDM subtitles. RDM match is the subtitles. This place. Yeah, there's no autosave. Toggle. So probably. Yeah, more. Yep. This is. Where saves. 何なんだろう ものすごく大きいけど Construction site 外から remnants. じゃ何 Yeah, の the 建物 government かわ built から this ないね中に入って massive みよう fucking よ warehouse. ここから入れそうだよ Let's see the final product tool they're making here. Strangely, it's like the more appropriate part of this manufactorum, I guess. ここってなんか稼働しそもそも Some kind of factory. Oh, this. この工場なんか不気味赤や緑のハーブを見つけたら拾っておいて Wait, there are zombies inside? It's kind of weird that they're not trying to grab the piece of it. あいつら血の匂い誰かってこれここで何か作ってるみたいだけど They're making ユーマ something. くんいこご主人ビタコ Yeah, a whole bunch of exploration follows on this place. But I mean, it's pretty obvious what they're making. It's the Nikuman buns. And it's kind of weird that zombies are not trying to get a piece because Nikumans are made for zombies. Let's see if the loading. I'm going to get like. Wait, which one is it? What to save? And then I was gone. Now it's later on. Was this one? I think this is after all the like exploration, like getting like a billion hints. Yeah, this is skipping a bunch of reading, not really important stuff. We're gonna call like recall it anyway よっぽ during battle. No, I'll move. This is the kind of important part, but also really underexplained. 階段行くの Kaitan. The stairs. この先には何があるんだろうもしかしたら罠でご主人様を誘い Surely it's a trap. るのかもそれでも Maybe. 行ってみるしかないよ他に手がかりなんてないんだからずいぶんと長い通路だねどこまで続いてるのかな I also kind of wanted この先に何 the が girl ある to んだ betray us, but she never did. Usually. フエスカ博士 Dr. Hueska, who was involved in the whole thing, he basically created this place on the government and Amaterasu's collaboration order. きっと博士ホムンクルスの研究はどうなったんですか I have the Kamihango's research.
it was a failure. United Government Research Facility was on the doorstep of a successful experiment of immortality. In order to catch up, a homunculus test site up ahead was constructed. 先にホムンクルス実験場があるんですか？ Is that the real secret lab? Ayugo's impatience. Used every method imaginable. Sacrificed so much. And you're still not happy. Sacrifice necessary. I needed our experiment to complete homunculus first. To silence the pesky unified government. They were just demanding and demanding. I purged the entire surrounding village. We got money and made it a restricted area. And so, 3 years ago, Project Homunculus, the blank week. その実験はそれは、君、実験はどうなったんだ The experiment has been a week since it began. What happened during blank week? Blank week. 教えてくれ Tell me. 教えて And then he resets. I'm not sure how homuncular mind works, but basically, if they don't 今 have までに分かったホムンクルス関係の meat 情報をま buns, とめてみようか。 they いいよ俺 their brain becomes fried. And also, 10年ほど前、 if it's the battery in it, they also ホムンクルスの研究を始めた。 they depend on many 3年 things. 前、統一政府管轄下の研究機関に対抗して、 Like while their body and brain is basically immortal, そこで最重要 they still they're vulnerable 直後には空白の1週間 mentally. 事件が起きている。あの仮面の誠かぐ土がカナイクに現れたのもそのすぐ後らしいね。彼はなぜか保安部長の読民を差し置いてアマテラス社の最高責任者になるとホムンクルス研究を中止させてしまったらしい。結果的にホムンクルスはカナイクの都市伝説と化 Also, yeah, one thing I don't understand, when did Kagutsuchi come here? Kagutsuchi is the guy, is the CEO, new CEO of 保安部の this 方向で Amaterasu 現れ Corp たカナイクに that 俺 basically 様 owns the ちゃんと city. ご主人様が降り立ったってわけ I だ。 assume it was pressured into taking the deal by the government. They took the deal, accident happened, and Kagutsuchi was... I guess he just somehow became a millionaire over... No, I think it's not even that. Imagine Kagutsuchi was one of the really few people who was privy on the secret, and he used that information to manipulate people around there to exploit their new weakness with this whole zombifying thing. またが And yeah, by exploiting the zombified people, he quickly like gained a lot of ホ power. ムンクルス実験場なのか。 And I assume he was able to put things no. 今声がしなかった。 Oh yeah, he must have put things back in order somehow over a week いや、確かに名前を呼ば and れた気がする。 return everyone to the proper state. Make everyone healthy for like more or less sustainably. あそこ、 The sun is shining through the ceiling. And since it's not raining, もしかして、ここはカナイクの外？ could be we're all the way outside ほんの Kanai り Ward. 潮の香りもするし That's sun? ここって The fuck? 海 No, の no, 上に no, 建て no, られて no. るんじゃない？ This place. Technically, even though it might seem working, this is like a complete ruin. Like this is a failed government project, like a failed umbrella corp that is kind of overseen by a certain person who knows the secrets. At first, when I came here, I was like, まただ。 this is working, right? This isn't working. Like everything's right. 本当にとうとう元
そうなご主人様。 Basically, this is basically an Umbrella Corp 本当に branch. 声がするんだって。 And this is the ye old fucking 君 ex-CEO of Amaterasu, the guy who actually 誰だ did deal with the government a bit. この人もちゃんといや、ご主人様を呼んだの And he は also この likes 人。 wine. What the fuck is it with いや、 the rich people and wine? そうじゃないと思う。僕はユーマと言います。あなたは？何私を知らないなるほど。よほどの田舎に住んでいるようだな。この私はアマテラス社の最高責任者だぞ。と言っても少し前にその席を人に譲ったところだ。席を譲った？もしかして誠かぐつちにですか？おや、誠の知り合いかね。これは失礼した。彼の友人は私の友人だ。どうだ、これから一杯ワインでも。いえ、遠慮しておきます。それより聞きたいことがあるんです。よかろう。なんだね。何でも聞きたまえ。この人はちゃんと会話が成立してるし、今までの連中と比べると意識もはっきりしてる。ご主人様、いろいろと聞けるチャンスだよ。お聞きしたいのは空白の1週間事件についてなんです。空白の1週間事件か。残念だが、私も何が起きたのかよくわからんのだ。だが、いろんな Yeah, they don't remember. Well, they don't know anything that happened after the week of the experiments failing. You know, the unified government planning to occupy Kanai Ward had been uncovered. 占領？統一政府がカナイクを？ Kanai Ward being the city. 察するに、空白の1週間事件とは、 The Blank Wake mystery is a conspiracy. The unified government set up to take over the city. でも、 Wait, are they saying the government それは moved everyone? Moved all the zombies out of here? Because there should be like hordes of zombies here. 実際、一時は統一政府の計画通り、 Kanai Ward was wiped from the map for some time, just as unified government wanted. ところが、 But we were saved by my friends, それを作ったのが我々の Makoto Kagutsuchi. 誠かぐつちなんだ。 Makoto Kagutsuchi is not even a real name because Kagu is mask, right? 誠はどうやってカナイク消滅の危機を乗り切ったんですか？ 彼は So the government hid this place and locked everyone 統一政府との in the city 公約を買って to 出た。 kind of continue the experiment, I guess. 政府と独自のパイプがあるという話でな。 I guess Kagutsuchi like 期待など somehow knew 打つ手のなかった我々は about the experiments, and they just and the government was like, okay, these guys know something. Let's make a deal with him, and he will take care of the city, the entire city going rogue for us. So he basically became Kagutsuchi became the king of Zombieland. 意外にも統一政府はそれを受け入れ、互いの不干渉を条件に交渉 Non-intervention conditions conducted negotiations. ホムンクルスの情報をめぐって I guess the government gets all the research information 交わしていたのだろ and その密約の内容については誠から何も聞いてないんですか？う。あ Kagutsuchi あ、 gets the そうい city. う約束だった That actually kind of explains why それと that 約束 scientists といえばもう一つ try 無 to 事に交渉が済んだ leave the place.
私は彼に最高責任者の席を譲ることになっていた。 And orange, how long has it been since どこの the 誰 blank かわ week? からない相手に最高責 Was 任 it 者を 3 任 years? せるなんてとてもありえない It should be 話のように like a pretty 思える long んです。 time. 確かにありえない話かもしれない。だが彼がいなければ Without him, the United Government would have occupied Kanai Ward, and Amaterasu would have been consumed. I want to protect this company, and he wanted to protect the city. I guess the government was like, okay, you fucking completely failed experiment, we're gonna nuke this place. And the guy was like, okay, hold up. We can keep this in a secret, we can like conduct research here for you, lock down the entire city, and in exchange everyone kind of survives. この土地を譲っていいと思えるくらいな。だったら彼はどうして交換条件にアマテラス社最高責任者の地位を望んだのでしょうか。別に最高責任者にならなくてもカナイ君を守っていくことはできますよね。だがカナイクはもはやアマテラス社そのものだからな。それに確かこうも言っていた。ホムンクルス研究をすぐに止めたいと。確かにあの研究は今にして思えば非人道的だったからな。じゃあ誠はホムンクルス研究を止めるためにアマテラス社の最高責任者に。結果的に彼に最高責任者の座を譲った私の判断は正しかったと言えよ。彼の指揮のもとアマテラス社は事業を広げ、今では総資産は統一政府に匹敵する。アマテラス万歳だな。We get like a few hints here. そういヨミ誠に最高責任者の座を譲った。 You must have killed ヨ him ミに for 逆 giving 恨みされ away て殺されているはず。 your position to Makoto. そう考えるとこの人の決断が本当に正しかったと言い。まああのヨミーが最高責任者になってたら町はもっとひどいことになってただろうけど。 Actually, I remember, is Yami here? I think they kept Yami like as one of the potential culprits in the very end. But I mean, can you even have a culprit here? A joint like venture between a monopoly and the government. Like, who is to blame you? Exactly. Let me take a look at the solution case. All of these, like fucking 15 points. So we get for this place. Because there's a lot of 今 them. 度ははっきり聞こえた。ってことは声の主は近くにいるのかな。探してみようご主人様。カナイクにはまだ解かれていない謎が残っている。勇敢なご主人様は謎を求めて研究所を進んでいた。見たことのない機械、怪しげな装置。 Shinigami is still using her serious voice. 研究所を進むご主人様。しかし Really? 何どうしたの急に。僕を呼んでいたのはやっぱり夜行所長。 It's like a tragic moment. どんな形であれ Yaku 僕 helping は us 会え in て death. 嬉しいです。 I wonder if he actually そう has です。僕はユーマです。 enough read left that he was able to search the place and find the evidence for us. これを待ってください。もう少しやめなよ。僕の話なんで止め。死んだ人間を追いかけてもろくなことになら Don't ないよ。 follow the dead. The もう dead. 行かせてあげなって。でも Let him go. それよりもじゃもじゃ頭が託したものを一刻も早く確認するべきなんじゃないの。もじゃもじゃ頭も
それを望んでいると思うよ。分かったよ。 Like the funny thing here is ヤコ所長、本当にありがとうございました。 this guy could be potentially brought to life. We just need to know methods. Man, honestly, like the main storyline is actually so cool. このパソコンは I wish it was more of this, これなら所長から受け取ったディスクを like 確 more 認できる linear は and ずだ。 not the random cases we had like with school and resistance. I guess the school and resistance were just カメラは a way to distract us. 本当に撮れているか不安だが始めるとしよ Actually, it also don't make sense. Why is this guy deaf? Why was he deaf? う。この記録映像を残すことは Because 我が研究人生における最大の the 汚点だ。 properties of these creatures of homunculi これから起きる惨事を想像す is る that they're この記 basically 録は immortal 重大な助けになるかもしれ and ない。 everything recovers. 現在深夜2時、最重要ホムンクルス実験を開始してから14時間が経過したところだ。結論から言おう。最重要ホムンクルス実験は失敗だった。適性のある DNA を探すための実験だったが、予想外のことが起きてしまった。ホムンクルスの製造自体には成功したものの、生まれたのは血管ホムンクルスだったんだ。血管ホムンクルスには重大な欠点がある。死後、再構築の際に知能が失われるのだ。理性が失われ、血肉を求める怪物になってしまう。 In the revival process, their consciousness is もう一つ lost. 欠点があ They る。 become animals. 以前の実験で血管ホムンクルスが Defective fingers were exposed to 死んでしまう sun 問 and 題が露 died. 見したが、それを改良したことが Trying to 裏目に adjust 出 for た。 it worked against us. Sun made them even more そう violent 凶暴化して、 and rabid. ここは地獄だ。もはや化け物となった。 We're in hell itself. They're nothing than す monsters. ぐそこまで来ている。 But he only means defective zombies. 血管ホムンクルスは人間 I'm を actually not 襲 sure って about 骨 that ま one. で食う。死も最後の一 I 滴 assume まで there's a 残らず chance 飲 that み they're 干す。 defective. It's not necessarily like このままでは simple as like working or defective. Like I guess everyone has like a different amount of 今の resistance and ウエ like スカ博士だよね。 predisposition ゾンビ to に殺されちゃってたけど successful revival. でも最重要ホムンクルス実験が行われたのは Project Amigo supposedly happened 3 years ago. その3年前の実験に失敗して博士が死んでしまっ If たん Doctor です。 died 3 years ago, then アマテラス社の研究所で僕と会ったウエスカ who 博 was 士 the Huesca I met in Matrasso lab? 向こうに He's supposed to be 犯人 dead. がいるんだし直接聞いてみたら。あ、そっか。 Operation Homunculi was successful, but most of them were defective. ウエスカ博士、教えてください。 What happened 3 years ago? くそ、そもそもその辺に落ちて The video could have been fake. ヤコ所長が Oh わざ yeah, わ and ざ all 分けて of く it れたものなんだ。 in the secret lab that's fucking destroyed, and 重要な手が the かり guy from the のはずだ video よ。 is here like だけど Kamoto's 最後 basically. の方はノイズだらけで何言ってるかよくわかんなかった。ホムンクルスの欠点がどうとか、もしあいつらに弱点があるなら知っておきたいのに。 Wow. 恩人との久々の Is this expression of Shinigami had like writing on it in Japanese? They made so many expressions that they couldn't check all of them, and one of them literally had like an expression written in 急いで工場に戻った方がいいんじゃない？くるみちゃんに危険が迫っているよ。 it. Room is in danger. I assume it's I mean, honestly, it could be Kurumi herself, 君って本当に or it could be Kagusuchi. I think the next save file is... Where is it?
820, 824. Wait, 1820, not fucking 8. Is there a factory? I think that's the one. I think it's where we learn what the mid bounds are for. Skipping like a ton of backtracking. Wait, where is it? Well, the guy was like, they're gonna do last revision like afterwards. And yeah, the robots were made just to spread the meat bonds everywhere. Is it here? I guess it's not here. Yeah, this is already meat paste. Oh, we can actually see the dough being poured. Dough, and then they dispense. Ah, that's why you need separators, because make more conveyor belts out of fewer. Oh wait, no, therefore. So, do they need 4 separate ones? That's meat buns. I'm here. Somehow this thing. Wait, it fries them and it folds the bun at the same time. How though? That's a lot of actions, but didn't seem to turn. Yeah, and also our mates are supposedly dead, but it's kind of weird that they're like eaten to the bones. It's only been like a few days, I imagine. But then again, yeah, find another outfit like this is probably impossible. Yeah, let's see what Kurumi どう found. したの？確かに、くるみちゃん。この先は So zombies really like buns, 安全を確保しても and 急にいなくならない we'll で know ね。 that they 心配だからさ。 basically need buns at all costs. And before that, I think at the very start of the game, Yaku, the chief, literally said that. No, one of the mates said that Yaku is like acting weird whenever he doesn't have his meat buns in the morning. Though what I assume is everyone eats meat buns. Like, it probably is the only type of food in a city. Which would be cool if they like give more detail about it. Is this? I'm not sure if it's a part of the government contract. I think it's both bodies from 3 years ago, and maybe the government is also sending like. I think the government is also sending あれって criminals and 死体？人間 a の lot of people 死体？ here しかもベルトコンベヤーに乗 to せら turn れてる human bodies into meat and then into meat そ buns の肉まん and then feed everyone in the city そんな human meat pastries. こんなの It's interesting that they cook it like it's optimized, not like, you こんなもの know, を作ってるんだよ。 I don't know, some kind of Mad Max この like caged creatures that are like thrown at someone's leg every now and then. They literally got like a proper futuristic factory here, taking care of it all. Like, this is good equipment, man. Also, will machinery even work at that temperature? Won't they all be like completely fucked if it's too cold? Not the oil, but the lubrication for this.
Also, you totally don't need fucking grapplers like that for such a simple thing as like dropping them down. この先に何があるか You fucking try 考え European たくないな。 optimizing the shit. これ全部本物の死体なのか。何なんだよこれ。ここって冷蔵庫だよね。俺様ちゃんはわからないけど寒そうだもんね。こんなにたくさんの死体を冷蔵保存して、これをやった人はどんだけサイコパスなの？ 一体どうなっ Body ているんだ。 bags, which I assume are sent by the government and some were stored here since the experiments began. Weird thing is, how did they not notice that they age? They're supposed to be all like aging. Like, imagine children did not grow in 3 years. Maybe they did, but they. Years. やっぱり作り物な And の the か。 weirdest part that I'm still not sure about, 本物の人間の死体だ。 like what exactly do they mean here? ご主人様、これなんかポケットからはみ出してるよ。 Yeah, the note basically says, I'm a criminal, but I didn't do that much of crime. And World Detective Organization sent me そ here. こで途切れちゃってるね。 We are from World Detective Organization, supposedly. なんだよこれ。もうもちろんでも死をね、ここに書いてあることが本当なら。っていうか、この人たちは And yeah, the weird part is どっちにしろ生きてる the protagonist has also been killing all these, all the culprits he's got 凶悪犯だったら with a special こんな power. 風に殺してもいいっていうの。 So it's kinda, 殺されるは it's, ずがない。 he's not exactly into this whole どうして肉まんなんかに。 thing. The boy is not innocent at all. 落ち着いてよ、ご主人様。とにかくあんまり深く考えない方が。うるさい。 Who's とりあえず honestly, Shinigami has been weird over this. ようやく真実の切れ端が見えてきた。 She's been oddly quiet, even though でもまだ she should be like celebrating the fact that they found everything else. 解かなければならない謎はこの工場の外にもある。すべての真実を暴くんだろ。だったら One expose all the 進めよ。 troops, and then press on. Solve the mystery. Yeah, and this is the coolest part of thing, which is like it ties so many things together, and the setting and style and everything. うまくBro, I swear she has to be cool, like full of shit. How is everyone dead but not her? 信じか。なんでも Wait, the door literally has a sign saying like "Don't take human bodies outside the facility." こっちから So this is just a way for the government to get rid of bodies of criminals, not even like serious crimes, you know, kind of. And also for Amaterasu to keep the city zombies safe, supplied, and basically sentient. 注意して But よ。 that's only half of the thing. こんな坂で足を滑らせたら Man, Sokol's in a completely different map. Not a city, but not a goddamn passively feature, but like, you know, nature. A little nature. Some weird ass bridge. Is it a collectible? 音が聞こえてきたけど、 Oh, it is な one. んだろう。 Wait, were all the blue flames collectibles?
I did not approach them on purpose. The photos were just lights. Can't really see much, but yeah, the map is well made. Actually see on distance. 何があるのか俺様ちゃんドキドキしてきたよ。 Honestly, the game is high quality. They just had some weird moments here. I thought the district area was just this place, but now it's like this entire area. And the pipeline just churning out a ton of smoke and clouds to cover this entire area. 大きな煙突。この村の大衆浴場みたいだね。 Meant to be. Man, she knows so much detail. Like, oh, this is a public bathroom. Like, you just. She told us that she knows nothing on the place because it's restricted. And now she's like, oh yeah, that I've been around this bath a few times. Yeah, these are my shorts. Got them. このままだ。 Zombies there. But yeah, they literally got a weather machine here. And not just for like 何あれ。 economic reasons. They literally got it to keep the town safe なんだ外の煙突とつながってる from み the たいだけど government, from なんだか like zombies hurting 大げ themselves. さな機械だね。これもあいつの言う真実の一つなのか How much would the thing like this ご主 cost? 人様、なんかスイッチ Usually みたいなのがあるけどどうするの？ cisterns like that size are like used for transporting natural oil and gas and whatnot. I don't fucking imagine just what exactly is going on inside this thing. これは This week 仕事してますね。 probably cost like billions upon billions. 以前はこの大きなお風呂でたくさんの人が疲れを癒 Collapse していた back. んだろうなそれが今は用途不明な武骨な機械が居座るだけ。 I can't imagine just how much it weighs. Yeah, that's a huge fucking pipe. It's flexible. 死神ちゃんちょっと Genuine. 棚の上の方を見てきてくれるふむふむ。ほうほ Where's? Oh yeah, the button to stop it all. う。スイッチ。 Don't press the red button. 止まった？ Tamareda! In the entire game's worth of darkness and rain, 発令されました sound gun. 住民の皆様は State of emergency, they 屋 make 内に every 避 sentient 難して being ください seek 繰り shelter, 返します緊急警報が発令されま which し is た almost funny 住民の皆様は because 至急屋内に避難して they're ください hiding not to harm each other. If they stayed out in the open, they'd probably just fight, yeah. Oh, Kagutsuchi's tower is like in the shape of an umbrella. Huh. 空が And it's almost symbolic because he's じゃあこの technically 煙突から出 defending, たのって protecting this place. 雨雲え、この機械って雨雲を発生させるための装置なの？この機械で人工的に雨雲を作り出しカナイク全体に雨を降らしてたってことかまさか僕たちがいつも目にしていた雨でさえ人工的なものだったなんてこの街にはまるで真実なんかない何もかもが偽装された偽物の街みたいだうわ
Yeah, the failed homunculi especially become aggressive and なんだ eventually die because of sun. くるみちゃん Kurumi is also a homunculi, but she has had her fill of やっと会えたね。 Yakuman human meat buns, so 誠確実 she's still in condition. 再会を祝う前に警報を止めようか。くるみちゃんの体が心配だろ。 Aren't you worried about it? ほら、手を貸してくれないか。 Technically, this guy like protecting the city with this. He's just he's protecting a contract, an illusion of peace, not really like what would be just. And I really didn't understand it like until now. Why were there so many points of like you must like conclude, you know, do the just thing before you do the like the good thing or like the safer thing. Even if it means like killing your boss, you gotta the boss you like respect a lot. You should follow justice and kill him, not make judgments based on your like relationships. Honestly, I'm not sure why won't they make everyone wear like sun protective outfits or something. Like it will never hurt them. You know, like complete protection from the sun, 雨が and they don't have to like 無事に収まったみたいだ supply け this ど fucking さっきのは何だった machine. まさか I think they also should have added like a せいで detail about ご主人様気をつけて there being like electricity in the city, because おめでとう both the city and this thing つい is supplied by a single この hydro 町の真 power 実 plant. にたどり着いたね。おめでとうだってふざけるな僕はお前のお遊びに連れ回されただけだお遊びだなんて心外だな。僕はいつだって真 Games? 剣だよ。 I'll be there as protecting the city. 花井区に関わることなら特にね。お前の目的は何だ And what's your 何が goal? したいんだ Why do ま all だわ this? からない。 Um, 君にこの you 町 probably の don't 真 understand 実 still. を真実それもまた真実の This is just a ほんの part 一 of 部 truth. もちろんこの装置を作ったのは I'm the one who created this 急 contraption, ごしらえではあったけど although it's 古い大 pretty 衆浴場の makeshift. 煙突を使ったのはいいアイデアだろ This is not makeshift, 僕 bro. の This is 世 like 界一のアイデアと技術力の This was made, like, 結晶だよ an order 何の in ためにこんな装置を素直には質問に答えたくない僕だけどここまで来てくれた君に敬意を表して答えよう承知の通りアマテラス社の実験によって血管ホムンクルスが生み出されてしまったその血管ホムンクルスには重大な欠点があることは知っているね一つが再構築の際に見舞われる極度な知能の低下いわゆるゾンビ化だ彼らは不死ではあるが死後に蘇った際まるでゾンビのように人肉を求める怪物となってしま They may be う immortal, そしてもう一つの but when they die, they turn そ to れが日光 pearl 日光 because of 血 sunlight. 管ホムンクルスは Nico is 日光を浴び sunlight? ると極度のストレス状態に Ni, he. 凶暴化してしまうんだ日光を遮ればすぐに元に戻るけど But they will return to normal if you block the sun, but while they're berserk, they lose all recent memories. 記憶も Specifically, they lose memories while they're exposed to sun. So the blank week is just いずれは死んでしまう
けどそうなると The blank wiki is blank because when they all transformed into zombies, ゾンビ化してしまうからね。 which actually is kind of weird. つまり血管ホムンク How ルス exactly were they exposed to light 日 and 光は大敵なんだよ。 how were there like so many zombies じゃあ potentially sending お前は that 血管 first? ホムンクルスのために弱点である日光を遮ろうとしてわざわざ街全体を雨の檻で囲ったっていうのか。日光を遮るために雲を厚くすると雨 When the が clouds grow thick enough to block the こ sun, れは rain 自然 starts 現 to 象 fall. だ。彼 There's らを just a 安 side 定化 effect. させるには雨が降る程度の厚い雲が必要でね。そしてこの場所ならカナイ区全域を包む雨雲が作れる。 It only rains across the Kanai Ward city. こうしてカナイ区は降り止まない雨の街になったのさ。どうして欠陥品のためにそこまでの大仕掛けを。欠陥品ね。 Why keep it for これを言っ defects? たら君はどうなんだ。僕は Who are you calling defects? ここに来るまでの長い旅の It 中 was so much a long 多く journey. のものを失ってきたはずだ。 I'm still not exactly sure what is the difference between 今どれだけのものがその手の中に defects and non-defects, I guess. 確かに Like, who exactly is defective? Like, people who have それでも僕はみんなの completely 力を lost 借りなが consciousness, ら or たくさんの真実と向き合ってきた。ここまで来られたのは僕 maybe だ it's けの not 力じゃな really い。 too clear. 僕を助けてくれた人たちがいたからだ。特に俺様ちゃんね。僕は空っぽでも僕にはみんながいる。だからこそ僕はこうしてお前を追い詰めることだってできたんだ。僕を追い詰める。面白い言い回しだね。追い詰めるってのはさ、こういう風にやるんだよ。ずるいよ。銃を持ってるなんて聞いてない。引き金を引けば君は死ぬ。追い詰められたね、ユーマくん。 I'm not sure why he's talking so like sassy. 切り札を隠してるって目だ。いいだろう。出しなよ、その切り札を。決着をつけようじゃないか。さあ、死神の書の力を使え。やっぱり死神の書のことを知っているのか。どうする死神ちゃん。言われて出すのも尺だけど、こっちだって望むところだよ。っていうか、そうしないとご主人様が殺されちゃうしね。助かるよ。対象となる謎は工場の冷蔵室で眠っていた大量死体のやつだと思うけど、あれだけの規模の殺人事件となるとどんな謎迷宮になるか俺様ちゃんもわからないよ。どうしたの？さっさとしなよ。君が解くべき謎はここにある。さあ、カナイク最大の秘密を解き明かすんだ。 It's actually weird 僕が犯した全ての罪を that 暴いて this みせろ。 guy やらなきゃ君がやられるだけだ。 No, I think I know why. This guy knows a lot. 暇はなさそうだね。Nah, it's not that he knows a lot 下手すれば about the whole 謎迷宮から mysteries 一生出られないけど or about mystery solving methods. しない。もちろん Is that he knows 何 and 度もしない we よ。君には have just learned 今まで何 about 度 it. も助けられたんだから。わかった。じゃあ行くよ。行こう死神ちゃん。きっとこれが最後の謎迷宮だ。最後な。いでよ、謎迷宮。 This boomer ass song.
Weird thing is, these cutscenes like change a little bit every time.よーし、それじゃあ待って死神ちゃん、最後くらいは普通に行かない？ほら一緒に。別にいいけど。いざ迷宮入り。Yeah, I think he just pretended to be frozen. No, that's a bit of a gamble. How do you know to pretend? Yeah, this one is like super long. I think I spent like 2 hours in this one, in this final fight. なんで Why'd you let 手を離したの？ go half the way through? I still 喧 had 嘩 it 次ってやつだよ。 thankfully. いつものそれがないと始まんない Can't で just しょ。 go breaking traditions, you know? もうずいぶん最初の頃はだっちゃった。てどたく Yeah, they've changed. ご主人様、真実のために命を捧げる覚悟はいい？捧げます。 Yeah, and this word also gives a different meaning. Well, no. It's not clear why she said that. Maybe she's spinning so much just to help her cough it up. それと大事な買い鍵もね。うえ Wait, he's actually like picking it up from her puke. これやってもう普通の方法で渡そうかと迷った時も。普通に渡せたの？じゃあ行こうか。謎解きにしゅ。 There was an autosave that could technically let us skip all the bullshit here. But yeah, there were just no moments. It was like 今回の謎が the very end of the game 関わってるってことなんだろうね。 or this place. Like ご there's 主 just 人様が言うように a super long like sequence of battles without 花行く最大の a single chance to save. になりそうだよ。 Which is very good. You can even call men 素晴 sometimes. らしい雰囲気だね。 That's still not てい the, う the か thing you need. なんでここが最後の謎迷宮って決めつけてるの？いや、なんとなく思ったんだ。僕が君の力を必要としたのは、叶いく最大の秘密を暴くためだったんだろうって。 Yeah, looking sideways, it's もしこの謎を解き明 a かせば pretty weird 君 place. との契約も終わっちゃうような気がしたんだけど。 Just 違ってる？ the random textures. 契約の内容については明かせません。 Or is this where all the ご主人様が deaths 優秀な happens? 探偵に育てば、俺様ちゃんを Maybe. 必要としなくなる日が来るんじゃない？ Dev Goblin. 優秀な探偵って胸を張って言えるのはまだまだ先かな。少なくともこの世から未解決事件をなくしてみんなを幸せにしないとね。それどっかで聞いたことある。
忘れないでよ。死神ちゃんが取り付いてきた中で一番印象に残ってる人が言ったんでしょ。 And I can't skip these conversations. Not this type. なんだパクリじゃん。パクリじゃなくて受け売りだよ。影響を受けたって言ってもいいかもしれない。死神ちゃんが認めた探偵がそうだったなら、僕もそれを目指してみるのも悪くないかなって。それより What is the cause of Russian Kanai Wars the development? Let's see. Here goes research. EF1. The government sponsored immortality research. But everything went to shit and they had to salvage it like this. じゃあ Making up the modern state of Kanai world. Kanai ward. Why the government requests Hamingill's research? Yep, Immortal Army. ここだ。で結局のところホムンクルスってどういう存在なの？人工的に作られた人間。要するに人造人間だよ。ベースとなる人間の DNA を採取し、それを核とした人工細胞を作って培養することで、年齢も性別も見た目も全て人工的にコピーされた人造人間を作り上げるらしい。ふん、人間が人間をコピーして何が楽しいのかね。俺様ちゃんにはわからない感覚だよ。人間ってやっぱおかしな生き物だね。 Humans are such weird creatures. But it's probably like an AI to herself. でも To protect Scotland. But I'm not sure if it's like the protect or it's subconscious. これ以上進んだらダメだ。この先には何もない。 Then I almost don't remember 諦 what め to て do 帰 here. ろうよ。 Let's give up 僕が and go 求め home. ているものは存在しない。 What I'm looking for doesn't exist. What are you looking for? ホムンクルスなんて空想だ。 Just a fantasy. What do そ you の mean? 主張は通用しない。 That's cap. Objection. Then I always want to play ホムンクル Simulator this. Nutrition source as the meat bonds made of human flesh. Springs report memo. UG research. Oh yeah, about the government involvement. だってホムンクルスを見たの。ホムンクルスが存在する証拠があるの。確かに研究は行われていたけど、 It's true it's being researched. No, it's already been researched. ホムンクルスなんて存在しない。だってホムンクルスを見たの。ホムンクルスが存在する証拠があるの。確かに研究は行われていたけど、その研究も中止されているんだ。 No, no, they've been cancelled. Wait, which one was it then? ね I guess one of the last ones. They're just stolen for time. ホムンクルスなんて存在しない。だってホムンクルスを見たの。ホムンクルスが存在する証拠があるの。確かに研究は行われていたけど、その研究も中止されているんだ。 It was cancelled. 結局あの研究は Well, I guess it was kind of cancelled, but still supported. 成功例を作り出すことはできなかった。
ホムンクルスなんて存在するはずないんだ。 Wait, what? とりあえずホムンクルスなんて存在しない。 The fuck that means? だってホムンクルスを見たの。 Those pyramids? Wait, which one did I not hit? ホムンクルスが存在する証拠があるの。確かに研究は行われていたけど、その研究も中止されているんだ。結局あの研究は全て失敗に終わっているんだよ。 This one? 真実はこれだ。 It wasn't gonna be fair. So I mean, most of his things he's saying is just not true. いや、統一政府風吹き。やっぱりそれにしても統一政府はよっぽどホムンクルスを作りたかったんだね。アマテラス社に依頼しておきながら自分のところでも研究機関を立ち上げるなんてさ。あえて2つの組織を競わせることでホムンクルス研究の進展を急いだんだよ。その結果、統一政府の研究機関の方が先に実験を成功させたけど、後にも先にも実験が成功したホムンクルスはその1体だけだったらしい。成功率低っ。ただ気になるのは、その唯一成功したホムンクルスの Battlefield. 吹雪さんが残してくれたレポートに A liquor store. ある人物の DNA でのみ実験が成功した。世界一 They found says in one person DNA, someone believed to have the world's greatest mind. 世界一優秀な頭脳を持つ人物。 So to become an immortal zombie, you need それ to が唯一成功らしいんだけど、 be smart somehow. また出たな。世界一間抜けな顔を持つ謎怪人。そんなに間抜け。あ、逃げたよ。あの間抜けず。奥まではっきり間抜け面って。 They're flying fucking tower. 時計塔が今 Who's the person with the world's greatest mind? Yeah, those are part of the mana. The world is active organization. 世界一。またに。まさかホムンクルス実験で唯一成功した世界一優秀な頭脳を持つ人物の正体が世界探偵機構のナンバーワンだったなんて。でもそれが真実だとすると、どうしても気になることがあるんだ。あのさ、ご主人様。何？いや、今はカナイクの謎について考えた方がいいんじゃないかなって思って。だって完成したホムンクルスって行方不明なんでしょ。だったらカナイクの問題とは関係ないじゃん。でも関係ないとも言い切れ。でもさ、ナンバーワンってあのジジイのことでしょ。カナイクであんなジジイは見なかったじゃん。確かにカナイクでは見かけなかったね。ほら、だからそのホムンクルスは関係ないんだって。そもそも世界一優秀な頭脳を持つなんて大げさだよ。あっさりビルごと吹っ飛ばされてたくせに。そうだったね。ただいくらなんでもあっさりすぎた気が。だからあんなジジイなんかどうでもいいって。それよりカナイク最大の秘密の話に戻るよ。わかったよ。 Okay, she was a bit weird. Why talk to about the geezer? There's a bigger secret here. Yeah, we're iterating all the things already found. 次は 最初 It was done kind of towards they did blood tests to determine who could be sent to the city as like capable sentient zombies.
and who had to be like completely killed off. その全住民 Impossible to turn into a sentient like zombie. 今度は水攻めあそこに階段があれ Kaidan. 見覚えのある場所だねまるで洞爺地区みたいだ。でご主人様はうん、どうしたのいや、こっちもとんでもないことになってるけどねご主人様集中 What was created from Project Homunculus? これに違いない。 Wait, よし、飛び移うわっ、崩れ what was created from? こっちもとんでもないことになってるけどねご主人様集中これに違いない。 Yeah, the Giga Revelation. やっぱり最終用ホムンクルス It is true, Ashwell. 作られたのは Project Homunculus was an effort to create Homunculi のホムンクルスだ out った of んだ。 all the residents of Kanai and Kanai world. ライバルに先を越すそのためにあの血液検査がたとえいくつ失敗したとしても Even if you fail, all you need was one successful それ specimen. が最それでそれはうわっご主人様集 And I wish this huge revelation wasn't like so in a hurry. これに違いない。 Blank weak mysteries when 結局最終用ホムンクルス実験の people were like その結果 massively just kidnapped, supposedly. 空白の1週間事件だったんだ。実験で生まれ I'm not sure how would they transform people in Homunculi. してしまったんだ。 As soon as they didn't transform them, they just replace them somehow. 最重要ホムンクルス実験は失敗だった。適性のある DNA を探すための実験だったが、予想外のことが起きてしまった。 When they're trying to find ホムンクルスの製造自体には成功したもの good DNA 生まれたのは血管ホムンクルスだったんだ。 and then create a Homunculi, the results were defective. 寝ている間に街全体が荒らされてたって現象も The city was ruined while everyone slept. Destruction of giant shutters めちゃくちゃに壊されてた。 was the lab where the experiments 実験で生まれた血管ホムンクルスがカナイクを襲ったことによ was るもの caused だ by っ a た。 defective Homunculi attacking at Kanai ホム world. ンクルスがカナイ君を破壊 They're saying there was a zombie apocalypse の誰もそんな話をして going な on か for ったよ 7 days, それ and everyone just forgot it because like the zombie. It's not even supposed to be a virus, right? それらの謎こそが空白の1週間事件の核心だと思う。 No one remembers anything because まだちゃんと考 every えたこと survivor, なくて every person during zombie apocalypse was basically captured, and he, ご主人様 well, and 今 the 日は待ってくれないみたいだよ今の疑問に答えを出さないと and Suguchi, I そ guess, うは言っても probably together with cops, だったら俺様ちゃんの力を貸してあげる一緒に推理ぶっ brought all the Homunculi here, and just killed off all the real people back in the village. That's such a hardcore, like that would be so fucked up. Murdering an entire city to replace it with zombies. I'm not even sure how did they manage to preserve memory. Where is it? その調子いいねいいねナイスその調子ナイス All of Kanai city people were replaced. Which doesn't even seem real. I think like a week might be enough to like inform like how the city, like they replace everyone in the city overnight. Like it's not a small city either. Like this is the Kanai city.
There are probably millions of people here. やったねご主人様。今のはチームワークバッチリだったんじゃない？ご主人様？入れ替わっていたのか。 They were all swapped during Black Moon Mystery. そうそう。その Yeah. カナイ区の全住民 So everyone in Kanai Ward, 全住民が each resident was replaced by their homunculus clone. は？全住民がホムンクルスと入れ替わったって。いやいやいや、さすがにありえないっしょ。 No way, that's a thing. そうだよ。全住民とホムンクルスが入れ替わったなんて馬鹿げた話だ。そんなのただの妄想だ。どっちが本物のご主人様？ Like, you must like 決 alternative まってるだろ。 persona is just a fucking Joker. 空白の1週間事件はホムンクルスと関係ない。すくた。 Yeah, they're just talking shit. 間違っている。入れ替わりなんて起きていない。その主張は通用しな I い。 had to restart this part like 4 times because I couldn't hit it on time. いや、違う。 They get switch. You lying bastards. Was it Mysterious Area? Not related. The effects and glitches are the same thing. I think it's this. 全住民とホムンクルスの入れ替わり？そんなことあるわけがない。 1週間の空白の理由は別にあるんだ。みんな薬で眠らされてたんだよ。住民全員が眠り続けていたんだ。 The resident fell asleep, その結果、住民たちの記憶 which is に probably 空 where 白 the が生じ sleeping gas came in. 1週間前後で記憶がつながったのはそのためだ。 Memories connect over. 逆に入れ替わったならそうはいかない。 Well, 入れ替わったら別の存在になってしまう。 they'd be different beings. Exactly. 記憶だって別のものになってしまう。この謎を Yep, 切る。 memories are the same because I'm actually not sure how. How did they even get enough DNA ホムンクルスは元の個体から DNA が to make a 採取された perfect 時点で clone with the 記 same 憶を受け継いでいる memories, same skills, and だから everything? 最重要ホムンクルス実験で製造された Also, I can't 彼らは imagine if ちゃんと血液 they 検査以前 made の記憶を受け継い clones で of everyone. 入 Killing. れ替わったのに記憶がつながっているのは Like, surely some people were like missing いや teeth, それは違う。 had like 君の推理は piercing 明らかに間違 tattoos. っている。 maybe some kind of like these disabilities. How would those, like, where does those go? They're probably not the sign being like キー cured or everything. 僕が受け継がれているだって。だったら記憶のない1週間は何なんだ。 Well, 入れ替わっても記憶が引き継がれるなら記憶に空白が生まれるはずがない。 let's say gap memories. Yeah. 真実はこれだ。 I like how they make us patch the 血管ホムンクルス plot hole like twice, saying yeah they can totally preserve 異性の memories. 記憶もなくしてしまうらしい。彼らはあの剣ってもいつでも It's kind of weird. Yeah, how did the scientists and the CEO like preserve so well? なんで笑ってたの？ っていう
かまだ信じられないんだけど、カナイクの人たちって本当にみんなホムンクルスだったの？間違いないよ。あの町は丸ごとホムンクルスの町だったんだ。それってあのペタンコももじゃもじゃ頭もみんなそうなの？でも誰もそんな話をしてなかったよね。みんなして隠してたの？ How did they manage to きっと hide 彼ら being 自身 dead? もホムンクルスと入れ替わったことに気づいてないんだ。 Bro, all of his memories are like about Fubuki and だ the chief. だったら元の住民たちはどうなったの？もともとカナイクに住んでた人たちは？おそらく And the Rouge residents? どこにもいない。 I think they're all いない gone. って？凶暴化した血管ホムンクルスがカナイクを If they come and kill and Berserk and attack Kenai リーダー Wards, 元の住民たちは全員 the original 死んだはずだ。 residents died. All of them? だからこそ理性を取り戻したホムンクルスたちがそのまま住民として入れ替われたんだ。ホムンクルスが理性を取り戻した時、もう元の住民たちは誰もいなくなっていたから。ただくるみちゃんのおじいさんみたいに血液検査を拒否した人だけは町から消えたままだった。 DNA が採取されず入れ替わりとなるホムンクルスが作られていなかったからだ。殺されたまま誰とも入れ替われなかったから、そのまま行方不明ってことに。これが3年前にカナイクで起きた悲劇、空白の1週間事件の真相なんだよ。 Still, man, the logistics is super weird. Wait, are they saying the first experiment happened in the Matarasa Cove building? Yeah, I think what they mean is 君が壊した that the first outbreak 君が happened right here in the カナイク city, の謎を暴いたせいで and maybe then later they had to move 君がカナイ the クにとって招かれた facility and the meat bomb production chain で to that も village. まだ君はこの町の真実にはたどり着いていない。いや、そうはさせない。僕がカナイクの謎を守ってみせる。 Okay, what do we got here? 何度も言ってるだろ。入れ替わりなんて君の妄想だって。入れ替わりの証拠だってないだろ。そんな事実はないんだよ。ホムンクルスは実験後すぐに廃棄されている。 One were destroyed by the experiments. 実験の失敗に気づいた研究者たちによってね。だからありえないんだよ。ホムンクルスが町の人間を襲うなんて。ホムンクルスに殺された人間なんて一人もいない。真実 No, は I こ got れ killed だ。 by Kamigawa. We saw recent evidence. I'm also ウエス curious. ト博士は最終用ホムンクルス実験の結末をビデオレターで残してい Wait, た。そこには凶暴化した血管ホムンクルスに襲われて if our fellow 博士の detectives, 姿がはっきりと映っていた。 if they actually died でも僕は死んだはず because we の found their 博 bones, 士とアマテラス社の研究所で会っている。 does it mean that they 死んだはず came の from 彼 outside the と会った city 事実が just for this ホムンクル case スの入れ替えがあった何よりの証拠だ。 and they were like killed by zombies? そっか、あの研究所にいた博士も入れ替わったホムンクルスだったんだね。だから博士は最終用ホムンクルス実験の結果を知らなかったんだ。彼にもまた空白の1週間の記憶がないから。あんなとんでもないことしといて、自分がやったとすら覚えてないなんてね。
彼が引き起こしたのは最悪の悲劇だったけど、証拠を残してくれたのは最後の両親だったと信じたいよ。まだだ、まだ僕はまだ諦めないよ。このカナイクは僕が守らないといけないんだ。あのご主人様、なんでそこまでカナイクを守ろうとするんだろう。君はまだ分かっていない。君なんかにカナイクの何が分かる。カナイクの闇の何が分かるんだ。ご主人様、危ない。ご主人様、気払って。Or dodging bullets. カナイクが雨雲で覆われたのは血管ホムンクルスマチ。 Yeah, they're repeating the same thing. ご主人様、逃げ。まだまだカナイクの闇はそんなもんじゃない。答えはこれだ。カナイクで死んだ結託、いや保安部を含めたカナイクの住民たちは誰もホム、あそこまで徹底して。Actually, a similar story to the new anime about Colon. だから僕じゃない。 Was it like Romance in Colon? Which was names? 程度で僕を追い It's 詰 had め like a similar situation, but it's not with zombies. It's その something 程度でカナイクの different, but 闇を also 解 with き明 double かした identities. つもり。 Not double identities, but like past and new life, I guess. もっとだよ。もっともっ Or と like an entire もっともっと district, もっともっと district, you know, in もっと Colon. もっともっともっとカナイクの闇は深いんだ。 No, he turned Lovins. Nutrition 答えは bombs. これだ。そうカナイクのホムンクルスの栄養源は人肉だ。だからみんなはあの肉まんを欲していたんだ。 Only Kamahush. It sounds stupid because it's like, yeah, that's why everyone wanted those croissant. It wasn't a meme, Jack. It was a meme. People actually need meat bombs. Memes are just representations of our actual need to survive. They reflect our sinful nature, Jack. Kinda wish it actually like this, instead of these action scenes, they just had like long, trippy like monologues of the villain fucking explaining wild shit. Just like in Kojima's games. もちろんそれにも気づいているよね。爆弾？ぶっ切る気満々だね。金貨。行くよ、ご主人。 Wait, what? But there was like supposed to be one more puzzle. Anais Ward's residence. Blood is evidence of their physical humanity. Where is it? I thought it was like a censorship thing, but they've actually turned censorship into a piece of lore, which is like smart, but fuck's sake, like it shouldn't be a piece of lore because it's not only in this game.
Like, the Japanese have been censoring blood like this way for a long while. It's actually just gonna be like a realization. Wait, I was gaslit by censorship. Do you believe that blood is pink? What the fuck? 血がピンクって。ああ、確かにみんな血がピンクだったね。 For real, everyone had pink blood. I think I got used to it. どう考えても普通じゃない。 I realize it's weird. ピンク色だなんて Pink is still red is obviously 明らかに strange. おかしい。 It's fucking そうだ。 breaking the fourth wall. 僕は最初からおかしいと思っていたんだ。この街で死体を最初に見た時からずっと僕は血の色に違和感を抱いていたんだ。それって死体？作り物の人形じゃないよね。この血も全部本物なの？そんなどうして？死神ちゃんに取りつかれたせいかとも思った。そのせいで僕の見え方に変化が起きてるのかもって。死神ちゃんはこの死体を見ても何とも思わないの？俺様ちゃんに死体の感想を求めてどうすんの。そんじゃあ言ってあげる。こんなの普通だよ、普通。まあ俺様ちゃんが普通 The action game also fucking gaslit isn't the same. Yeah, sure, pink blood, whatever. だって俺様ちゃん的には人間の血の色なんてどう The でも color of human いい blood し。 doesn't matter to me. でも他の超探偵のみんなが血の色について何も言わなかったのはどうしてだろう。原田さんと事件現場の調査をした時もあの人は何事もなかったように。あ、そうか。もしかするとこの雨のせいで多くのことが変わったよ。街並みはもちろん人々の生活もな。人体や生態系への悪影響も噂されている。雨の成分が血液に作用するって話だが確証はない。ヤコ所長から雨のせいだと聞かされたせいかもしれない。いや、そもそも超探偵たちだけじゃなくてヤコ所長をはじめとしたカナイ区の住民自身もみんなそう信じていたのかも。例えば大気に舞う雨の化学成分によって血の色が変色してしまうとか。そのせいで誰もピンク色の血を異常だと思わなくなっていたのかもしれない。そう、ホムンクルスは血がピンク色なんだ。元の個体と見分けるためにそうしているのかな。でもようやく見えてきたみたいだね。僕はずっと待っていたよ。ご主人様の謎怪人、やっぱ謎が解かれることを恐れてないみたい。とにかくさっさとあいつを倒さないとこの崩壊に巻き込まれちゃうよ。わかった。もう終わらせよう。ここでカナイク最大の秘密をはっきりさせよう。すべての真実を明らかにしよう。それで終わりだ。君にできるのかな。Like, and all of that without a single save spot save, right? Did I? No. Table counts, yeah. Like the pause buttons are not even doing what they usually do. Rain cloud generator. What the fuck is it? This one. So this is where he appears. He just spawns out of nowhere. Going like, yep, I can create rain clouds. Before that, not a single like mention of Kugitsuchi. Motherfucker.
Man, these are two identical photos. This one? What? Oh, he created this thing. How would it not be the thing? Literally two of the same photos. Very noticeable difference. What is it? Sunlight, blood test. Oh yeah, you can see what is there. Damn, they're drawing a lot. The blood test usually do like fucking blood. Wait, he's got his own clone attacking? I think they're... When did they spread the clones, I don't guess? Kind of word of 10 years ago. And it was an almost city too. Not like a fucking corporate mess that it is now. You should have made like a separate save here. Separate chapter or something. He has a book of death that we stole from the World Detective Agency organization. これが最後の小推理フィナーレだ。全ての始まりは10年前に遡る。統一政府はホムンクルス研究を管轄下の研究機関とアマテラス社に依頼したんだ。死んでも蘇るホムンクルスで不死の軍隊を Yeah, 作 we ろうと already してたんだっけ。 tasked the city to make an more army of homunculi. 死神も最強だよ。2つの組織を競わせることで研究の進展を急がせたんだけど、先に The organizations talk together. たのは統一政府管轄下の研究機関だった。そのせいでアマテラス社は焦っていた。そして3年前、ウエスカ博士の指揮のもとに最重要ホムンクルス実験が行われた。伝染病の検査っていう名目でカナイクの全住民から血を取ってホムンクルスの適性がある DNA を片っ端から探したんだっけ。先を越されて焦ってたとはいえ強引すぎで完全に死亡フラグだよね。結局その実験は失敗し、大量の血管ホムンクルスを生み出すことに A massive defective homunculi. Why the fuck did they produce so many of the bad? They let them out the moment one of them, unrestrained, untested, wanders into light, becomes aggressive, and somehow the government-sponsored secret research facility doesn't have a single gunner to just put the motherfuckers down. いや、違うと思うけど。とにかく血管ホムンクルス The weird thing about them also is that 日光で凶暴化し、 it's supposed to be an underground facility, そのままカナイクを襲って全住民を殺し so there should have been benefits too. その間にあの仮面の Zombies in schools even? What the fuck? 雨雲発生装置を作って Suddenly Masked Man appears and 全体を包み込んだんでしょ。 he creates the claw 太陽 machine. が雨雲によって遮られたことで I guess it's Steve from Spores, the 血管ホムンクルス repelling god of creation, 1週間 whatever 前 the fuck he is. 採決された時点の記憶に戻ったんだ。空白の1週間事件ってのは And after a bloody week, nothing 記憶を happens. なくしてた期間ってことだったんだね。 Also, how did they even discover that human meat is gonna like turn them back to sanity and just, stay normal? 3年前にカナイク全住民の血管ホムンクルスが作られた。生まれた途端に日光で凶暴化した彼らはカナイクの全住民を襲い殺してしまった。その後雨雲によって太陽が遮られ
血管ホムンクルスは人間だった時の記憶を取り戻した。自分たちが人間じゃないことを知らない The big homunculus have no idea they're not human. 雨雲で As they eat the buns. Wait, what? All of the cops too? ピンク色の血は Every single cop? Even though they seem to be あれ involved? こそが彼らがホムンクルスである決定的な証拠だったんだ。これがカナイク最大の秘密の真実だ。お前は。やっと来てくれたんだね。待ちくたびれた僕だよ。次はこの人の謎怪人か。まあいつかは絶対に出てくると思ってたけど。ここまで随分と時間がかかったね。やっぱりあんまり期待しない方がいいのかな。その剣は怪盗？なんで謎怪人が怪盗を持ってるの？さあ、滅ぶべきはどちらか。答え合わせをしようじゃないか。まさかもう真実にたどり着いたなんて思ってないよね。すべての真実を暴いてみせるなんて言っておいて、その結果がこの程度だとしたら、君に期待しすぎたのかな。その怪盗どうやって手に入れた？そうそう、もっと僕に興味を持たなきゃ。結局のところ、君は僕のことを何も理解していない。カナイク最大の秘密である僕のことをね。お前がカナイク最大の秘密？まず僕がいつカナイクにやってきたか、何のためにやってきたのか、 Need 君に Makoto 答 right? えられるかな？ I guess this guy is Makoto. Years ago? Throwing words at shit. そうそう、それでいいよ。 No, this guy is like no normal. Usually, well, there's not the second sword. There's 空 no 白の1週間事件の最中に dueling. It's just one-sided. So this guy has an insane amount of agency here. 事件？日光さえ遮れば彼らの理性を取り戻せるって。 I knew they were being controlled once sunlight was blocked. そこで So I created the rain cloud generator. カナイクを Forsaken Eye. 進んだ。 How the fuck does he know? Where? Like, it must have been some kind of super ability looking in the future. 僕がいなければカナイクの復興はありえなかった。あの事件の時、僕はあらゆる手を使って悲劇などなかったように仕立て上げたんだ。さすがに荒らされた町全体を直すところまでは僕の力だけでは不可能だったけどね。 There was no way for him to fix the entire city on my 何 own. が目的だ？ And how did you do 何の that? ためにお前はそんなことを？何のためかっ I guess it's the deal with the て、も government. ちろん The government カナイクを守るため was considering like destroying the city, and the guy カナイクを愛している just pulled out and blocked and somehow got himself a deal. そのために僕がどんなことをしたかも君ならもう分かってるよね。 Jurassic Express. カナイクの鎖国を
宣言したんだろ。それでこの町を守ったつもりなのか。みんなをこの町に閉じ込めて。 You call that protecting? You trapped them. Then bro, they fucking died. Anyways. They're teasing his face a lot. それに統一政府があんな非人道的な研究を依頼したと世間にばらされたらとんでもないことになるからね。その交渉と引き換えにお前はアマテラス社の最高責任者になったんだな。結局君はまだ Try to remember. ご主人様、あの謎怪人ちょっと Bro, おか there's しいよ。 something weird about this なんで phantom. こんな風にちゃんと会話できる Why are の？ we being able to talk to him? さあ思い出すんだ。 Yeah, they're 僕が not as アマ edge テ as ラス社 usual. の最高責任 This 者 one に actually な makes って sense. したこと。 Build Kanai Tower. So ended the homunculi research? But how could he keep up the deal with the government then? ホメンクルスの研究を He switched to just accepting corpses from governments, 血管ホ criminals. ムンクルスを生むわけにはいかないからね。だから I didn't want to create 僕 any はあの additional 実験 homunculi. を全て中止させ So I sealed all the 実験 test 場も sites. 閉鎖した。反対するウエスカ博士やヨミーを That's 抑え kind 込 of み my objectives. 最高責任者という立場 As が必 CEO, I 要 was だ able っ to た。 course the complaints. Do you ask even remember the results of the こう first して research? 僕はたった一人で今のカナイクを作ったの I さ。 built Kanai World on my own. It's a city 行き for 場をなく homunculi. したホムンクルス I た have ち nowhere の else to 街 go. をね。それはそう。 Technically, he did preserve a whole bunch of lives. ゆえの行動だ。それが紛れもない真実ってやつなんだよ。僕のカナイクに対する愛を君には一度も I care for the place, you know? 確かにあいつは実験で生み出されてしまった This brings great defects, so he transformed 今のカナイクを Kanai 作 World って to も protect him. 彼に何の罪があるというの Change the environment, don't change the people. ショートご主人様、あんな謎怪人の言葉に惑わされちゃダメだって。よく Stop 思い出して yapping, よ。 mate. あいつがどん I な事 remember 件 why を he 起こ started し in て the い first たのか。 place. あいつはあくまで謎怪人なんだよ。 Get on! そうかそうだ The った environment model actually changed. あいつは決して He's begging us down to kill the poor guy. What crime did he commit? Destroy the detective agency. Made him a trust of his own. Is that a crime? That's just acquiring. Kidnapping. Yeah, he might kidnap like お前は thousands of people. For the government. 仕方ないだろう。 They must steal in order to それ survive. に僕は何の罪 And も I ない never 人 took 々を innocent. さらったわけじゃないよ。公正の余地のない凶悪犯 I だ guess け the を criminals 集め with no chance of 少 rehabilitation. しばかり刑を早めただけだ。 No chance of 君が見た rehabilitation? メモにも書かれ They ていた said だろう。 their crimes were not that どちらにせよ死刑になる凶悪犯なんだ。 they were all in death row. 凶悪犯だから Yeah, no way a single city can supply that そ many もそもあれ criminals. は僕だけの罪じゃない。あの材料の調達には Full cooperation with World Detective Organization. 機構の協力を得ているんだ。 So World Detective 世 Organization 界探偵機構の also pulled in with あそこほど材料の情報が集まる resourcing criminal meat. 世界探偵機構がお前とというより僕が利用したというべきかな。嘘だ。世界探偵機構がお前なんかに利用されるもんか。お前があの犯罪者を捕まえるために世界探偵機構の名を語っただけ Just じゃ found ない their の name か。 to capture criminals. 僕らに世 The 界 Weir 規模の itself 大量誘拐 test us for investigating the global kidnapping case. お前と世界探偵機構がグル If だった you ら were
as their accomplice, they wouldn't have issued that 僕 directive. らがカナエ区にやってきて君はまだ僕を追い詰めたつも何も知らずにいい Oh ゴ no, ミ分 man's clues. まあ君たちがカナイ区に集められたのにはもちろん僕からしてもそれなりの理由があるほらそのおめでたい頭で僕の企みを暴いてみなよ To wipe out master detectives. To steal me. This is actually honestly a weird one, and I only know it because I've just 僕たちを I played 利 that 用したんだな some 未解決事件や time 世界 ago. 規模の事件を匂わせたのは trying to get a better save. 僕たちをカナエ区におびき寄せるためで You cannot solve その目的 mysteries, だお前にとって邪魔な but 存 your 在 true であ goal る was to cast out Yomi, director of 追放す peacekeepers. ることだったんだご名答 Yeah, you guy gave too much power to Yomi, やはり少し間違っているよ and the cop was slowly ヨミは realizing 僕にとって邪魔だったんじゃない that カナイ区にとって they were handling zombies, that's why they weren't careful. But then I guess Yomi realized that they're not being careful at all and also started like doing more shit. He was working with Wesker trying to leak Homunculus. Damn, Yomi was almost a hero then. He tried to leak the secret to the government. I mean, no, the government secret to everyone out there. I'm actually more curious, how the fuck do they jam all of the それで僕たちを connection outside the city? 都合よくヨミンを排除したのか Like, it's not about the weather anymore. They're, I guess the city is surrounded by jammers. 最初から全部あの仮面の男の筋書き通りだったのその目論見通りになったから今度は様子見になった僕らを消そうとしたんだな Paying bloods. And this guy's also Homunculus. 他の長官 Ooh, freaky. 彼らもまた余計なことを知りすぎ仕方ないだろタンタ許す謎かいお前は世界お前の魂はここで I'll bury your soul here. でもふざご主人様挑発あの It's a trap. Bro, I mean, he does have long hair, but I'm sure he's quite a trap. Those are their faces. Oh, they all look like the clown Yuma. カナイ区のみんなが平和に生きていくためにはこの町は If 謎 want に the 包 city まれ to てないとい survive, け we ない have to んだ keep it secret. Keep 彼ら everyone locked 自 in 身 there. もまた自分がホムンクルスであることに気づいていないから Even though they haven't realized they're Homunculus yet, 気づいて they はい must け never な know. いんだ Could be a cruel 彼 fate. らにはあまりに残酷すぎ Technically, る I mean, it wouldn't be the worst way, right? Because 彼らの存 at some 在 point they そ will のも realize の they're が immortal. この町の謎なんだよ彼らの存 I 在 would rather, like, if I were that guy, I'd probably invest into, like, 見てよ気の毒な writing 存 up some 在 kind だ of と思わ campaign ない that would convince everyone that 欠陥品の烙印を押された上に it's like a good thing that they've transformed. 日の当たらない街の中でしか生きていけないなんてさそうしたのはお前じゃないか彼らを守るためだ I'm trying to protect them, damn it. すべて彼らを守るためなんだ What was this face? そのために僕がどれだけの Do 苦 you 労 know をし how much て I've endured for 彼 them? ちご主人様謎怪人なんかに同情したらダメだよ謎を解けなかったらご主人様は謎 If you can't solve the mystery, you'll be absorbed by the 魂 river, が消滅しちゃうんだから and ね your soul will be vanished. 分かってるよすべての真うわまたご Yeah, it's our black faults.
the clown Karo had. 僕がどんどん大きくなってるよ。君の迷いがね。 It's the only chance for どうして for it to grow up. みんなを僕にはこの町のことなんて何も関係ない I じゃな didn't いか。 belong to the city in the first place. I wonder if they'll ever draw Yuma's blood. 確かに迷ってるよ。 Because I assume he's the only one who's 迷い not 続 a けている。 homunculus here. それでも僕は戦う。お前が謎でこの町を包むなら、僕は真実でこの町を包む。 He has the weirdest mask. できる。やっぱあの人たち Answer me this though. Who am I? 死神ちゃんの言う。光もうしじゃあ Yeah, they'll just keep yapping. Why do they have to be fucking party games? You ho その調子 you いいね。 was homunculus. Fuck. Yes. Such a riveting game. お前が必死にカナイクを守ろうとするのは、お前自身が You only want to defend because you're also homunculus, so you're afraid to die, you ピンク Preachers. 色の血だった。あの血の色が物語っている。 pink. Sucker. もうこれ以上苦しむのは You'll only be hurting yourself. もう少しだね。ほら、この仮面に手を伸ばしてみなよ。 When you're within the reach of my mask. Where was Makoto born? I don't know where. World Detective Organization. Terrassa Lab. Now he became a CEO of it. 答えはこれだ。 It's a government. 空白の1週間からカナイクを救っ You're made by the government, right? 日光の影響を受けずに行動できている。だとすると、 You're able お to 前 move は around 欠陥 but ホムンク during ル the スじゃ week, ない。 which means you're not a defective Mm. homunculus. それで、お前がカナイクに来たのと同じさ。 Right before you came to the ドイ city, ツ政府の研究機 Camille 関が escaped 構想 from したホムン UG クルス research facility. たった一 Wait, 体 where が did- 完成 where did we した get 完 that 全な from? ホムンクルスだ。それが You're the only お perfect 前の homunculus 正体 specimen. なんだな。 You're the only うん、 sentient zombie, I guess. いい調子だね。 I もう wonder if 少 she し still で eats meat この buns. 仮面に手が届くかな。 Whose name is based on くそ。 number one. Though, if he was based on Yomi, that would also make a lot of sense. 完全なホムンクルスは The true- The police party force turned out to be perfect. And was fighting himself. お前の正体は世界探偵機構ナンバーワンのホムンクルスだ。 You're the best was detective. ナンバーワンの偽物。僕らが通信したナンバーワンとは似ても似つかないけど、ホムンクルスになった時に若返ったのかもしれない。それに、お前がナンバーワンと同じ You look just like number one. It would be easy for you to manipulate the WDO from the shadows. Gee, I realized and I think the number one detective also had like similar hair. なるほどね。 Though he ナ wore ン like バーワンの dang それ glasses. が僕の正体と。いいよいいよ。期待していた通りになってきたね。物事が計画通りに運ぶ。これほど爽快なことってないよね。計画通り。でもまだだ。 All according to 全 plan. 然。
こだ。そうだ。そういえばその傷、どうして血が流れたままなんだ。 Why is he still bleeding? そもそも今までいくら謎怪人を街道で切りつけても血が流れるなんてことは一度もなかった。 Striker with blade never bled like this. 謎怪人じゃないよ。 So the boss is not taking any physical damage. 間違いないよ。あいつは Was also この謎迷宮が生み出した存在 like a じゃ lore ない thing, not じゃああいつは not like a 誠 bad visuals. That's a real Makoto? 気づくのが遅いな。名探偵。 Damn, you're slow. 答えを教えてくれ。ご主人様、このまま切り合っててもダメだよ。ここは謎迷宮の中だし、謎を解かないと。謎って。生身のあの人がどうしてここにいられるのか。その謎を解けば、あの人をやっつけられるかも。 However, if it will still apply. Answer your questions and he'll win. I honestly don't remember what. When did they even use the term? Coalescence. Entering this place. Damn, if this was like a Souls game where you have proper like real-time combat, that'd be so cool. I mean. 契約者である僕と手をつないで能力共有。ご主人様、あの人と能力共有したの？いつの間に？ When you use coalescence, wait, no, coalescence is stand, 僕はあいつに能力 touching 共有 people and sharing their power. その謎も It's not the phenomenon of 君 entering に打 place. ち破ることができるかな。 So who used the connectivity skill? Makoto. It's actually weird. How did he use the share skill with if none of us touched? He has the same power? そうだね。その通りだよ。あの時、僕は君に能力共有を使ったんだ。 Noryoku Kyoyu. 再会を祝う前に Noryoku? 警報を止めようか。 Coalescence is just fucking corporation. The corporation stands. Wow. 手を貸してくれないか。 But Noryoku is like such a 手 simple を word. 貸してと僕に Like 言わ fucking れて coalescence. 手を And つないでしまっ I don't think they even knew the word coalescence until now. 能力共有承諾のサインになったんだよ。でもなんでお前が能力共有を使えるんだ。あれは死神ちゃんの能力のはずだ。そもそも君は勘違いをしている。能力共有は死神の能力じゃないよ。能力共有というのはね、世界探偵機構ナンバーワンの探偵特殊能力なんだ。 Coalescence is the stand of 世界探偵機構ナンバーワンの the どういうこと。 strongest world's detective. なんで僕が使えるの。死神ちゃんどうしたの。 Shinigami was involved this whole time. まさか This 何 lying か隠してるの。 wretch. 言えないよ。そういう約 I 束 promise だ not か to say anything. 約束。 So Yuma lost his memory. どうした？謎が解けないならそこ Wait, how did he lose his memory if it wasn't because some kind of clone shit? 世界探偵機構ナンバーワンの探偵特殊能力。 Why am I able to use number one's stand? どうして死神ちゃんがそのことを隠している。もしかしてその答えって僕の失われた記憶の中にあるのか。 Honestly, there wasn't that much evidence. 僕の正体って。 A monkey was death guts. Yuma being a Shinigami would be pretty interesting. 完全なホムンクルスは世界探偵機構ナンバーワンの DNA を元に作られている。つまり
お前の正体は世界探偵機構ナンバーワンのホメンクルスだ。Do they look similar? They don't look that similar. Honestly. I guess pretty simple like dolphins. You know? そんなバカな。そのようやく eye color. たどり着いたか。これが君がずっと求め続けていた真実だ。君の正体は世界探偵機構のナンバーワンであり、 You're the number one 僕 detective, は君の DNA and I'm から作られた homunculus ホメンク created ルスなんだ。 from you. 僕が世界探偵機構のナンバーワン。君の探偵特殊能力である能力共有を That's why I can use your 使う stand. ことができた理由が That's also like super weird. How この回答も the 能力共有を talents are 手に入れたものだ。 in their DNA? でもテレビ電話に出ていたナンバーワンは確かに Yeah, why did you look like an old man? あれは偽物だ。もっとも君が用意した偽 A 物 double you've put there? そもそも歴代の世界探偵機構のナンバーワンはほとんど公に顔を明かしたことがない。あまりに敵が多すぎて面が割れると面倒だからな。 Oh, every director had a 大事 double. な指令は影武者を通して And they spoke for those anchors, I guess. それがあの老人だったというわけだ。じゃあ僕が探偵見習いっていうのは夜行所長たちの手でちゃんと身元調査もされていて。でも実はもう一人探偵見習いが Victory in training was summoned. 探偵見習い。それがお前だ、ユーマ。お前は探偵になるために世界探偵機構で訓練を受けていたよ。世界探偵機構に所属はしているが、訓練課程を修了していないので見習い扱いとなる。確かにユーマ・ココヘッドという名の探偵 There 見 is 習 a い。 training detective by the name of Yuma, そして彼がアマテラス急行に招集されていた and he 事 was 実のよう summoned to the Mirasu Express. だ。だったら入れ替わったんだよ。君が But you その swapped ユーマの places. 人物と入れ替わった。その彼もそのままカナイクに来たようだがな。君も何度か彼とは会っている。 He's also here, you've met? 入れ替わった。僕はユーマじゃない。 We've met Yuma? だったら本物のユーマココ Is the girl, I guess? Now they're gonna make us choose who gives up the identity. It's probably the girl because she's been way too resourceful. Yuma gave up. We didn't give up on the identity, imagine. She's not exactly real. I think it might be fucking Wendy. Who else is it? My god, does he need to give up anything? Yomi is too fucked in the head, I feel like. And he has like a lot of history here. Martina did fucking count down on Yomi somehow. And she somehow freed herself. Technically a good candidacy. I'm also not sure if Yuma is like a female name or not. Nah, this guy's just a devil. Who the fuck is this even? The boy? I mean, maybe? Robot researcher? Nah, he's a bit too weird for that. That's it? Wow. These are some unusual identities. This guy could be, I feel like... This guy was like in one cutscene. What the fuck is... Martina might be... Are they gonna comment on this? Am I gonna fail?
No? カナイクで出会った人たちの中で僕のことを知っていそう Someone な who knows me. I mean, she found us pretty randomly, easily, and then supported us the entire time. Not her. Wait, who also... I mean, the boy didn't really contact us much, and also playing ball all of a sudden, yeah, that's weird. Martina would technically make a lot of sense. If she infiltrated, she basically made herself pretty useful. But then again, she was fucking weird with Yomi in cutscenes. Not her, okay. Damn, I wish they would give us more commentary on it. Man, who else? Just because I know nothing of this guy. Wait, no way, is this the one? What? Who the fuck is this guy? He doesn't look human. Looks like a fucking, you know, Kurwa Bober. もしかして僕と出会うたびに逃げ出していた彼が Was the man who kept running from me? 正解だ He was the guy who has been ghosting us? What? He quit his job as a detective and opened up a food stand in Kanagawa. Ah, he's a real trainee detective. Bro, that's so random, they could have totally used someone else. So if he is a local... Wait, that's weird, why did they switch places with that guy but still got no citizenship? We're still an outsider. Even though your face is known, the color could be blonde enough. You disguised yourself as a trainee and of course you ensured he would keep it all secrets. Nah, that's actually dumb. My theory though. All minds to work the same way after all. I'm sure he would come up with the same plan. だが入れ替わった彼自身までカナイクに来たのは計画外だったろう He didn't expect you to come to Kanai Ward for so many places. They arrived late on the original 5th car. This guy knows way too much detail. You're training, he's still effective. ただしナンバーワンとの約束がある以上君自身にも入れ替わりのことは話せないだから遠くから様子を伺うしか All he did was watch. 彼が僕を見かけるたびに逃げていたのはそれでだがすっかり他の探偵たちに馴染 There was no interaction basically. ひとまず安心した彼は He must have been really seeing decided to make a living in this town using the special talents. Special talent? You have a phenomenal activity for cooking, right? Ah, and that's why he asked us to cook. But Yuma turned out to be a shit cook. Almost poisoned the guy. Man, that's such small detail. But... yeah, now it seems kinda cool. I knew at first sight. The guy's supposed to be a genius. Or something. And we literally have the same face. Even Shinigami fucking cited that one. Finally met my original. But it was the case. Because I knew you were a threat to Kanai Ward. Wait, but how did he lose his memory though? You still haven't mentioned that. Well, let us just run free. You were useful to me until Yome was dealt with.
But それ以上に this guy dealt with Yami himself. We didn't help in any way. この時こうして謎迷宮で君と対峙しているこの時だ。どういうこと？ Also, wait, I just realized it's not a weird strand hair in the middle. 君に消えてもらい His hoge is like fucking 5 meters long. 謎迷宮の中で What the hell? 君が謎迷宮で消えてくれたら僕は直 If 接 you die here, I won't have to kill you 君を directly. 殺せる。 Or who's gonna find out? そ You're う like すれば CEO in the like hidden government facilities and 今まで turns body into 君が meat, 犯 bodies 罪 into 者を meat. 殺してきたのと同じようにな。犯罪 Perfect crime. 犯罪 Bro. そしてオリジナルの君がいなくなった僕こそが本物となる。 Ringano becomes the ア real マ one. テラス社の最高責任者でもあり Become both 世界 CEO 探 of 偵機 Materasu 構のナンバーワンでもある and the 僕 number に one なれる detective. んだ。もう That's not 何 that も怖くはない。 prestigious event. まさかお前は Also, I bet he そのため could に become the number one detective legitimately just applying or 君 something. に立ち入り禁止区域を調べさせ、こうして謎迷宮にやってこさせたのも、僕が能力共有してこの場に来たのも、すべてはその計画 It was all のた part め of だ my plan. All according to こ Keikaku. こで君を殺すためだ。 So I can kill myself here. I mean, kill you, そうやって世界征服でもするつもり？ you sick ラスボス bastard. の考えることは That's my いつも job. 一緒だね。 Every そ fan んなん boss is じゃ sick. ないさ。世界探偵機構を手中に収めておけば、もう誰にも余計な詮索をされずに済むだろう。そうすれば、カナイクの謎が暴かれることは永遠になくなる。僕の願いはただ一つ。カナイクをホムンクルスが平和に暮らせる街にすること。この街のすべての住民たちを守ること。そのためだったら、僕は手段を選ばない。何を犠牲にしようとも、カナイクを守ってみせる。だから、君にはここで死んでもらう。カナイクのみんなの平和のためには、君の死が必要なんだ。この町にとって真に邪悪なのは、探偵である君の方だ。真実を明かせば大勢の人々が苦しむことになる。探偵のエゴごときでそんなことはさせない。君がいくら平和な世界を踏みにじろうとしようとも、僕が同じ頭脳で戦ってやる。たとえ人間ではないホムンクルスでも生きる権利はあるはずだ。その権利は誰にも踏みにじらせない。世界探偵機構のナンバーワンにもだ。残念だけど、その計画は失敗だよ。謎迷宮でご主人様を亡き者にしようだなんて、そうはさせないよ。いくら偽物が何か企んだところで、こっちの本物が黙ってないんだから。ご主人様？今のが真実だとしたら、僕が必死に追い求めていた真実だとしたら、僕が犠牲になるべきなんじゃないかな。え？だって今の話だと、僕は平和な街に侵略してきた敵だよね。ようやく状況が分かってきたみたいだな。そう、それが真実だ。君はこの平和な世界を壊そうとする害悪なんだ。何を言って。天津さえ、君は探偵としての誇りまで捨て、死神と契約して人を殺し回っている。君はとても危険な存在だ。放っておいたらカナイクは破壊されてしまう。だから僕が君を倒さないといけないんだ。カナイクのみんなを守るために。ご主人様、あの人の言っていることは大間違いだ。聞く必要ないよ。僕は
今まで犯罪者の魂を奪い続けてきた。最低限の犠牲で誰かの幸せが得られるなら仕方ないって自分に言い聞かせながら。でもさ、それと同じだとすると、今は僕一人がいなくなればこの町のみんなの幸せを守ることができるよね。だったら今度は僕の番だよ。自分だけ逃げるわけにはいかない。みんなのために僕が犠牲になるべきなんだ。待ってよ、ご主人様は言ったよね、もう真実から目を背けないって。そうだよ、僕はこの目で真実を見た。真実を知ってしまったからこそ、知ってしまったからこそ気づいちゃったんだよ。もし僕がこの町の謎を暴いてその事実が世界中に広まっちゃったら、くるみちゃんや町の人たちはどうなるの？そんなの関係ないよ。今は謎解きの最中なんだよ。関係あるよ。これは彼らの問題なんだ。僕は部外者だけど彼らは当事者なんだよ。彼らはまた統一政府に狙われるの？迫害されずに生きていける方法はあるの？どうするのがみんなのためになるかを考えたら、そんなの僕が犠牲になった方がいいに決まってる。ああ、それが正しい判断だ。探偵としてではなく人としてね。そうすればカナイクの人々は今までと同じようにこの町で平和に生きていけるんだ。僕は誰かのためになりたかった。人のためになりたかったんだ。だから僕はここで犠牲にならないといけないんだ。He's supposed to be making a choice between みんなのために。 keeping up the illusion or fucking killing everyone. What the hell is going on there? No, action controlled. Okay. Damn. Oh, in the group. ご主人様のバカ。 Of course. Cross group. 自分だけが犠牲になるなんて No one sacrifices him? 勝手に一人で決めないでよ。 Just don't go decide on your own. そんなの絶対に許さない。 What the fuck? She just killed us. 全部一人で背負い込んで勝手に自分を見失って、それじゃああの人と一緒だよ。ご主人様は一人じゃないでしょ。 You ever been so drunk you wake up fucked 優 up? しくて意地悪で面 Not 倒くさ about くて、 though. おまけに Have you 可愛 though? くてふわふわの Had a 相棒がい good るじゃん。 time?
僕が望んだわけじゃない。 That's for this. 君の力を欲しがったなんて覚えてないし。 Right now, ご主人 ooh, 様が覚え good てな time, く let's ても go. 俺様ちゃんは覚えているの。ご主人様が俺様ちゃんを必要としたんだもん。俺様ちゃんは忘れてないよ。あの時のご主人様のあの言葉を。 Last night was Big Caesar birthday, let's go. Of the day, the food was free though. I imagine the food you pay for is not as delicious. キャー、人間を見るのは久しぶりだよ。みんな俺様ちゃんのことを怖がるからずっと世界探偵機構の図書室の中なんだもん。で、マジで俺様ちゃんと契約すんの？別に困ってるようには見えないけどな。 My liver is 今 crying. 回ばかりは事情が特殊でね。 Wait, can liver actually like be in pain? 君の力が必要なんだよ。 Why is the fact that learning about librarians, all the 俺 like 様ちゃんがどうしても some kind of immortal これから向 plastics か that う like 場所では get stuck い there? くら謎を解いても The coolest part about the liver is that だからこ people そ can legit have like 何 half も of their 握り liver つ be ぶさ like れずに chopped 事件と戦える and will like grow 君の back, 力が必要 which is なんだ wow. 頼られるのは嫌いじゃないよ。 Oh, I just really mean drinking too much, of 可愛い course. 割に死神なんだ。契約するに You're は gonna be cheering on for your liver, so you can 分かっているさ actually 事件を have 完 all 璧に the 解決するためならたとえ celebrations you 魂を wanna. 売っても構わない完璧な解決完璧な推理のためには全ての感情を捨て去るのが探偵のあるべき姿だ She's not even taken seriously his contract. なんでそこまで事件の解決に執着す Damn, る bro, の？ what the fuck are you talking about? Fuse, got a もち few ろん screws loose, み huh? んなを幸せにするためだ Doing it to make everyone happy. 僕はこの世から未解決事件 I を want to なくして eradicate all unsolved 世 mysteries 界 from 中 this の world. みんなを幸せにしたいんだ Wow. 確かに世の中には残酷な真実もあるだろうけど真実を明らかにした上でみんなを幸せにするまでが僕の考える Bro is really 解決 overthinking なんだ it. キャッキャッキャー、何それ？マジで言ってんの？ Are you serious? What does 解け it ない even 謎に mean? とらわれて涙を流し続ける人々がこれ以上現れることのない世の中にしたい Wait, what? そう願うこと He が made the そんな contract にお in かしなことかな some random goddamn closet? Don't make you stream that much. I guess don't watch the stream much anymore. Meteor's a serious face, which you 解決事件を serious face. Wait, is that 世 is 界 that 中の serious? みんなを幸せにしたいってそう言ったのって僕だったのご主人様は勝手に作られた自 I 分の guess it's a コマン bit クラ serious ス for が real. 世界規模の未解決事件に関わっていると知ってそんな自分自身と決着をつけるために俺様ちゃんと契約したんだよ So honestly, such a 完 weird 璧な thing 解決のためにご主人様がそれを選んだんだ when そのために like some really like ご主人 high 様は caliber 自 like 分の記憶を VTubers, 犠牲にして like Hollow Live members, ナンバーワンの Niji, チームに whatever, 捨ててここまで来たんだ get よ like a new avatar だ or から俺様ちゃん get が like a 一緒にいることこ cool そ new が model that costs them like thousands of dollars, I imagine. And the 何が the 正 fact しく that て they 何が間 cannot 違っているかなんて make like a そ sad れ face ぞ with れ that の emoji, 立 it's 場や like 見方によって変わる as the smile is just always there. 無数に答え Like がある不確 they かなもの simply cannot express sadness. 真実 It's は such そ a うでな weird い thing because there's like a sad scene on screen たった一 with つの them playing 確か game な and も they're の like この謎迷宮にある fucking のはそうい smiling うも wide. のなんだそれが正しいかどうかなんて謎を解いた後で考える別の問題なんだよでもそれにはまず真実を明らかにしないとそれを放棄しちゃったら探偵の意味なんて Bro, what is she 今まで yapping や about? ってたことの意味なんて She 全部 never なく took なっちゃうよ any of her cases seriously. Like she was sleeping in, like ね telling us to maybe just give up, え一人で無理なら and now she's supporting us. いつもみたいに俺様 Not much about the CPU. Yeah, we just played the CPU game 俺様ちゃんとご主人 called 様は Any, 最高 Go とは Home 言え Any, なくても though it was a pretty short one and pretty weird one. そ
れなのに Also, Limbus Company is all about SCP. 一人で勝手に And I 諦めないで think よ I haven't played the original SCP game. Only was the one like in with 3 levels, like one in deserts, one in an office, and the 3rd level. There's also SCP-5P. Man, there's so many cool SCP games. You know who my name is? Oh, that is no. Damn, I don't recall them by names or numbers, honestly. Wait, let me look up. I'm sure I just forgot it, but I probably know who it is. The latest one was like the bucket of blood. ご主人様 The Scarlet King. Wait, that's one? そんなものが Wait, the first こ SCP? のカナイ区にあると I've opened up some wiki and it says like it's SCP-3838. Oh wait. Wait, what? It has different nicknames. SCP-1, コピーの S6 僕にできなかったことが SCP-65E, オリジナルの君ならできると God's Right Hand. 記憶喪失で空っぽになった君なんかにみんなを幸せにできるとでも I guess it appeared in different SCPs. 様ちゃんがついてるよ J Proposal? 死神ちゃん、一緒に全ての謎を明らかにしよう。過去も記憶も関係 Is this guy supposed to symbolize like ないユーマココヘッドとして the serpent in heaven, you know, providing the first scene deal, offering scene? In between different beliefs. Basically Satan. Oh. Damn, this guy has some extensive work, come on. Even the like short description kind of like fit it all. I think back when I first like delved into SCP, it was the wait, what the hell am I? Wait, did you say Jerome's? What the? Huh? What am I even? The manic coding. どんどん発展していったんだ。一方、統一政府は独自の研究機関を設立し、2つの組織に研究を競う。 Why is it reversed now? そして今から3年前、統一政府の研究機関は And 3 years ago, the G facility, and governments, very homunculus. この時、 Yeah, 誕生した the birth 探偵機構のトップ homunculus, すなわちナンバーワンのホムンクル based on top detective of the WDO, 世界で最初に生まれたホムンクルス。 the first of its kind in the world. 誠かぐつち You Makoto Kagutsuchi. Ah, wait, it's his real name, Makoto Kagutsuchi. Who is it? Oh, okay, we just have to wait then. I see. An all-knowing, all-hating, multidimensional being that wants to kill every でも or control everything in and out of realm. たった一人だよ And guess whose son is? さあ本物のあの人に思いっきり信じ Scarlet King's son. やってやれ There are a few names I can't even read them. 後には引けない Carrick? This. Why this line? What the hell? Shit. Got distracted by the weekend. Ah, wait, it shows the name. Ah, yeah, I see. SCP-682, 僕は負けない SCP-999. The son. 邪魔をするな What the fuck? ホムンクルスの唯一の Why does he look so funny? 特例の存在お前が生
Orange and Nautilus being the ability to make those who touch it happy. Wow. Satan actually made some of it. Loves everything, you wanna know why it's so fucked. Wait, did Satan like do it to the guy to turn him into slime? Well, it's Scarlet King. もちろんコピーの僕にだってその気持ちは I'll be repelling them. だからこそカナイクのみんなを守るんだ That kind of world. 僕と同じく You hunger didn't 望ん ask. でないのに生み出されてしまった Who 哀れ asked? なホムンクルスたちの Wait, that's た not め the に one? Was that not correct? What happened to it? 保安部長ヨミーが実験を握っていた Several アマテラスは stories. 統一 Was 政 this 府の研究機関が実験に成功したことを知った焦ったアマテラス Least は favorite? カナイクの全住民の血を採取し最終用ホムンクルス実験を行ったんだけど実験は失敗し生み出された血管ホムンクルスたちは日光を浴びて凶暴化し街を襲い出したこれが空白の1週間事件だその最中にお前は街にやってきて対処を始めたすぐに雨雲発生装置で太陽光を Man, you can't even focus on these yapping because 取り戻させた there's so much stuff around. Even though, yeah, the stuff floating is this up there. The homunculus didn't remember anything from the blank, returning their lives, and the government decided to exterminate Kanai Warlong. Yeah, that was obvious with the defective homunculus. What the hell is it? Oh, what? It's just his overclocked version. Almost looks familiar like that. Saints Row tag maybe? Oh, of course. Giant S tag. I'm not sure why he's wearing a mask. It's not a secret anymore. Because Scarlet King is not Saiyan. Saiyan could not have that power. As is there one humans in a cult blackmail them to cover up. Oh, we make our own algorithms now. Humans in the cult to give them 13 females, only 2 lead. One give birth and hate her child. The big lizards and the other love a child. Wait, the lizard, that is CP? The lizard? Their love a child, and from that, man, I loved everything this line of love. The one thing the level 1 cares about. Huh. Wonder how they realized that this slime was like alive. I guess it can make noises somehow. Actually, a pretty cool piece of lore, right? If you think who we... Do I need to buy this? Oh, we're just trying to hit each other, we're not actually arguing. There was that SCP literally Jesus, right? And they just set him there and... Oh, we can't jump and attack. Spent like fucking 3 hours in the game still didn't realize. Wait, if I attack though, we don't get to see stuff that was pretty long. Then posing as number 1, he took advantage of the World Detective Agency and sourced criminals to make human meat buns. Whoa, shit. Not this one. Oh, I just...
Man, last minigame we had to like attack 食らえ only the correct one. やったとこのお前はカナイクのホムンクルスたちのために誘拐してきた犯罪者たちを Can't 食べるようにしたんだ It's too hot here. これが世界規模の大量誘拐事件の真相だ There's a global kidnapping case. Man just wants a big reward, so he's escalating the events. 完璧な解決完璧な推理のためには全ての感情を捨て去るべき Man's not fighting here. 僕の心情だった But yeah, there was a Jesus SCP who just sat there and like improved morale for the entire team. Am I supposed to play this? Yeah. カナイクのホムンクルスのために活動するお前にとって The only reason he cares about children because they are part of him. 保安部長 One hates everything, SCP-682, and the other one loves everything from Room 909. 横流ししようとしていたんだそんなことになれば Besides, カナイクの秘密は露見してしまうし統一 it should all be made public. 力をつけすぎた読民を排除するため The distance alone このカナイクに集めたんだ makes the family closer. That's why I understand when, like, women, especially in feeling movies, you know, go like, we need like to spend some family time, go somewhere together. Like, look, families probably hate each other because they have to like share space so much for so long. 僕は君を倒さなきゃいけないんだ邪魔をするなこのと食らえたこのまま押し切ってやるせや Twin Blade works. Let's go. Actually, in lore, in the wiki of SCP, which one did I looked at SCP dash DB fandom. Yeah. Whisper Candy. Eventually matured and be known as the Vermilion Prince. What? Last moment. Vermilion Prince? Wonder what that's gonna look like. Wonder if any of those ideas could still make it to the Limbus Corp, Limbus Company. Because they only used SCPs like back then, but now they're basically making up their own monsters, own characters, though mostly adapting the real books out there. The SCP Black Moon. There's one which is part of Scarlet. Just a part of it? Kind of reminds me of the Elder Scrolls War. But there, the guys would not really split in person. They like split with like parts of them and planets. And also with the avatars, right? こそが完璧な解決なんだ。今はまだ世界が僕についてこられないだけ。 I can't even keep doing this. 世界探偵 Everything's breaking. 僕のものだ。 We spent too much time いずれ僕が手に入れる。 in this world. そう信じていたけど、カナイクの人々に嘘をつき続けるのもその設計。 I cannot lie to the people. Can I world so long? Tipping point to I knew the end will come eventually. もう後には引けないんだ。 No turning back.
うすればいい？ And what am I to do? 僕は次に何を犠牲にしたらいい？ What else should I sacrifice? What can I みん do な to が save 救わ everyone? れる。 And Pradag actually is 僕一 even 人 more で chosen 背負っ than てきた。 it seemed, because 今 he's まで both と同 the じように一人だけで Giga strong, Giga smart like detective at a young age. And then 誰か助けてくれ。 he has like he's like super gifted with JoJo stands. Then he has the knowledge to source like superpowers like the Shinigami book. And it turned out that his blood is also like is the only one that can be turned into an immortal homunculus. So Scarlet King has 6 eyes. Each eye watches unreal and reality. The universe, future, past, living, and the death. And the beginning and the end of everything. Is he more of an observer then? ご主人様、やったね。 I wonder what kind of ごめん、死神ちゃん。 goals this kind of creature even have. There's like it just seems like the final boss. 誰かに自分を止めてもらいたかったのか。犯人として罰して欲しかったのか。 Were you hoping to be punished for your crimes? 僕をここまで導い Are た you のか。 masochistic? 僕は負けるための戦いなんてしないさ。本物の君ならわかるだろう。謎迷宮を生きて出るのは僕か君。 Only one of us will leave the mystery labyrinth. ここで答え And 合 I わ don't せを intend するの to が die 目 yet. 的だった。どうやら Scarlet 答え King は出たみたいだな。 never does anything himself. 僕は And by the こ way, の町に来て as when he 初めて sits 気づ on い his た。 throne, his カナイクが bonds. 直面している謎 Wait, には完璧な解 is this 決 the なんて same 存在しなかった。 boss from Nimbus? これは大いなる矛盾なんだ。完璧な解決をしようとすると別の犯罪に手を染めなければならない。誰よりも未解決事件を憎んでいた僕がまさか自ら未解決事件を生み出してしまうとはな。僕は謎に飲み込まれてしまう。 Doesn't really say if it's Scarlet King. これ以上カナイクを雨の中に閉じ込めておくのは無理だ。 This いつ guy. までも嘘の世界にはいられない。こんなことはもう終わりにしないと。 But he's like all bound down and he's そうし using かないのは分かっている。 the sword of Damocles でも本当に to exact 君 like にそれがで justice きるのか。 and whatnot. 非常な決断だぞ。 This guy. And his throne is all fucked up though. できないなら僕に道を譲って There's も his らう sword. ぞ。 Looks a bit different. カナイクのホムンクルスたちのためなら死神にでも悪魔にでもなれる。さあ、さっさと選ぶんだ。真犯人である僕の魂を飼って謎迷宮を壊し、カナイクの真実をすべて明らかにするか。真実を明らかにすることは諦め、代わりに君がこの謎迷宮にとどまり続けるか。どっちが君の解決なんだ。ご主人様、俺様ちゃんが言いたいことはもう全部言っちゃったし、最後にどうするのか Has は never been bound. もうご主人様が自分で決めればいいよ。 But for the 俺様ちゃんは信じてるから。どうした？僕にとどめを刺せ。さもなくばここで朽ち果てろ。 it's having a stem. I thought this one was a Scarlet. I think this one technically is also Scarlet's queen though. But yeah, that's gonna be a difference. I swear there was something Scarlet in Lobotomy Corp. I think they took it literally, like putting a Scarlet on some creature without getting into like the powers. Stay in the mysterious labyrinth or destroy the mystery labyrinth. Is it floating? Oh. Priscilla, okay. 俺様ちゃんは信じてるから。 Believe in you. Believe to the world. さあ、
Yes, when you can get a CD, it's only when Stu is 真 around. 犯人である僕の魂を飼って謎迷宮を壊し、カナイクの真実をすべて明らかにするか。 So he still has. 真実を明らかにすることを Yeah, it's like the definition of all powerful things. ご主人様、最後にどうするのかは Like the power is もう also. ご主人様が自分で決めればいい The power わ。 has to be reinforced by the reproduction. Anything that is like not like able to reproduce or be reproduced is infinitely vulnerable, right? 謎迷宮を壊すを選ぶなら Stray level? 俺様ちゃんはいつも通り犯人の魂を That would 狩るだ actually け be だ cool よ。 if we kept it intact and そうすればこの謎迷宮は崩壊して真 Get 犯人 to であるあの人はもちろん死ぬ。 talk to the other detectives again. これで世界規模の大量誘拐事件もぶわっと解決だけど現実の There 課 will be 題では chaos in 混 Canaan. 乱が起きるだろうね。ホムンクルスの件も世界中に知れ渡ることになるだろうし、その結果カナイクとホムンクルスがどうなるかは Oh yeah, Kamukiwa didn't go 俺様 anywhere. ちゃんにもわかんないよ。 So technically they could even be saved. 完璧な解決のためには、真実を明らかにした上で、みんなを幸せにするためには。 Do I get to like hear more about these 謎 decisions? 迷宮に残るを選ぶならもう俺様ちゃんがやるこ If と you choose to は stay, 何もない there's よ。 nothing I can do. いずれご主人様の魂は謎迷 I 宮 will に absorb his soul and he will vanish without a 消滅 trace. していくだろうけど There you go. まあそれがご主人様が選んだ結末なら俺様ちゃんがちゃんと見届けてあげる。ちなみにあの人は契約者じゃなくてあくまで能力共有しているだけだからご主人様の消滅と同時に共有が切れて謎迷宮の外に弾き出されるはずだよ。 Wait, what? Our clone is gonna be あ kicked の out? 人だけは謎迷宮を脱出することに He なる will んだ be able to escape Labyrinth? 完璧な解決のためには、真実を明らかにした上でみんなを幸せにするためには。 I mean, an immortal creature who's like a clone of us and might even be better in every way. And also isn't a pussy. Because the protag is a bit of a wimp. It's not really about saving this guy, but I feel the relation is annoying. It is like, how many people have chosen this one? Also, can I save you? Wow, the first save in like fucking... I'm not even sure of how long. Oh, we can just save here. Nice, we can look at both of the pennies then. Okay, 本当 let's destroy the ship. 決めたよ。 Kill him, machine この gun. 謎迷宮を壊す。それでいい。君ならその答えを The 選ぶ right と思ってい choice. た。あとは全て君に任せるとしよう。これで僕も。 They change their minds so fast. The cops, the culprits, this 勘 guy 違い too. しないで。謎迷宮を壊すのは僕じゃない。なんだって。確かに事件を解決するだけなら証拠を揃えてカナイクの秘密を暴くだけでいい。そこに感情なんていらない。でも僕はそれでいいなんて思えない。それじゃあ It's not the perfect solution I'm looking for. ちゃんとみんなが救われなかったら完璧な解決だなんて言えない。理想を And to 掲 save げた everyone. ところで何の解決にもならないぞ。 Your idealism ここに solves 及んで nothing. まだわからないのか。 And your forehead is too big. もちろん理想で終わらせるつもりもない。僕にどうするつ僕なりにカナイクの人たちにとっての完璧。でも探偵なんて結部外者がいくら悩んだところでだったらカナイクのみんなに自分で決めてもらえばいいんじゃないかな。 Let's let 自分で people 決めてもらうっ decide て for themselves. カナイクのみんなに全ての真実を話して彼ら Tell 自身の everyone 未来を think I 表 know せ the る truth and let them choose their own どうすれば futures. この問題を解決できるのかみんなに選んでもらうんだ。
解決を他人に委ねるのか。 Is that even a そん solution? なことが僕の解決っていうか、みんなの解決だよ。僕ができないことをカナイクのみんなにやってもらうんだ。名探偵みたいに高い場所から手を But technically, yeah, for the first time, he doesn't need to kill anyone. この町の多い As the true culprit is the government. 当事者であるカナイクの住 So 民 only たちに people しか can できない stand up to the ことだ。 government, supposedly. 彼らが真実を受け入れられると思う。 They can accept the truth 彼 of らな him? らきっとできる。 I 僕は believe in そう them. 信じている。あなただって Next day, 信じられるはずだ。 Chaos カナイクの人たちを everywhere, like 愛して people いる。 panic and just kill each other because they've learned that they've been たとえ eating human meat それ and が正しくても正しくなくても they're also み clone んなが zombies. 悩んで出した答えなら僕はそれでいいと思う。それこそがこの町にとっての完璧な解決だと思う。でもどうやってみんなに真実を話すの？それに信じてもらえるかどうか。それにはあなたの力が必要なんだ。あなたの口からみんなに全てを話してほしい。 You do tell them 世界 directly. 探偵機構ナンバーワンのホムンクルスとしてではなく、 As the Amaterasu CEO. カナイクを守ってきた Do these people アマ even テラ know ッ the シャ Amaterasu 最高責任者 CEO? としてあなたの言葉ならきっとみん They な will も listen to 耳 you. を傾けるはずだ。そしてこの町の人たちと一緒にこの解けない謎を解決してほしい。現実世界で謎を解決できればそれを具現化しているこの謎迷宮も崩壊するはずだよね。そもそも現実世界の謎を具現化したのが謎迷宮だからね。元となる現実世界の謎がなくなれば当然それを具現化している謎迷宮もなくなるよ。聞いたでしょ。現実世界から謎迷宮を壊すんだ。そのためにあなたには生きてここから出て Destroys the mystery labyrinth from the real そ world. の代わりに君はここに残るつもりか。 Is that even possible? ご主人様、 It's like a 分 pocket かって dimension, ると isn't it? 思うけど、それってご主人様が死ぬってことだからね。もちろん分かってるよ。本当にそれでいいのか。自分の命を犠牲にして最後の最後で解決を他人に委ねて、とても探偵の選択とは思えない。そうだろうね。だって僕はただの探偵見習いだから。僕はいつも一人でやってきた。この町に来る前の世界探偵機構のナンバーワンの時から全てを自分で決めていつも完璧な解決を導いてきた。君と同じ DNA がそう記憶しているんだぞ。それなのに今さら解決を他人に委ねるのか。もう一人の自分に言うのはおかしいけど、確かにあなたは優秀だ。でも優秀だからこそ何もかも背負いすぎている。さらに背負い込もうとして倒れかけている。逆に僕はたくさんのものを失ってみて分かったんだ。自分は完璧には程遠いから足りないものは人に頼るしかないって。困るとすぐに甘えて人に頼るのがご主人様だもんね。でもさ、頼るって言い換えれば託すって意味でもあると思うんだ。信じて委ねるっていう意味だよ。もし完璧な解決が思いつかないなら誰かに託すってやり方もあるんじゃないかな。ご主人様らしい決着かもね。いっつも人に頼ってばっかだったし。それであなたの能力共有ってあなたの意思で解除できるの？ああ、能力共有は使った本人の意思でいつでも解除することができる。能力共有を解除したら彼はどうなるの？もともとはこの謎迷宮にいちゃいけない存在だからね。弾き出されて現実世界に戻されるよ。だったらあとはあなたが能力共有を解除するだけだね。僕はここに残って謎迷宮が現実世界から壊されるのを待つよ。その前にご主人様の魂は朽ちて滅びちゃうだろうけどね。
君は僕が裏切るとは考えないのか。ここから出てもみんなに真実を話すとは限らないぞ。あなたはそんなことをしない。だから僕はあなたに託すんだ。キャッキャッキャ、ご主人様はやっぱり名探偵どころかただのお人よしだったね。本当だね。本当に君はいい相棒を持ったな。そうか。いつも一人で全てを解決してきた君が記憶とともに全てを失ったからこそ Wait, 相棒の力を did I miss it? When did they explain when he lost his memories? かつての自分を超えたというわけか。 Was it when he made a contract with Shinigami? 皮肉な話だ。うん。わかった。しっかりと託された。あとは任せてくれ。能力共有を解除する。ああ、行っちゃったね。うん。ご主人様、ちなみになんだけど、考え直すって手もまだあるからね。真犯人の魂を借りさえすれば、今までみたいに謎迷宮は崩壊して、だよね、わかってるわかってる。でも現実世界の方から謎迷宮を壊すっていうのはポンコツご主人様の割にはいいアイデアなんじゃない？爪は甘かったけどね。最後まで意地悪な言い方だね。まあ、綺麗に完璧な解決とはいかなかったけど、 Even now he cannot be an 誰かのみんな eco. が納得して生きていけるなら。ああ、それにしても残念。いつかご主人様をあのナンバーワンを超える名探偵にしてやろうって思ってたんだけど、ここまでか。うわ、なにこれ。忘れちゃったの？非常口だよ、謎迷宮のね。 Emergency exit. 非常口？非常口？あるにはあるよ。あるの？でも何の解決にもならないけどね。ここに入った時点の大ピンチな状況に戻るだけだから。 He's goddamn like, しかもその非常口を使うには yeah, read a bit of fine print, like all within the lines. Is this what they imagine とん Shinigami で as? もなく大きな代償って。 They really do consider Shinigami more like demons, I feel like. え、このドアがその非常口なの？ただし、そこから出ると謎迷宮に入る前の状況に後戻り、誠に銃口を突きつけられて大ピンチだけど、もうあの Wait, 人は大丈夫でしょ the う。 memories are ご主 undone? 人様は安心して外に出ていいんじゃない？ But I mean, he got ちょ inside っと待って。 on そ his んなあっさ own. り？とんでもなく Not 大きな代 usually. 償ってのは？ああ、それね、 Heavy 別に price? 大したことじゃ It's な not いよ。 much. Just 俺様ちゃんとの契約が破棄になるだけだから。 cancel the pact. でも、そうなればご主人様の記憶は And 戻 your る。 memories will come back. 逆にご主人様にとっては良かったんじゃない？ Huh. 記憶が Then that's 戻るの？僕がその扉を出たら。 that's pretty そう cool. いうことだね。 And I mean, she didn't really care much for anything we've 死神ちゃんはどう done, なるの？僕と契約破棄したら。 so she's probably used to. Like, it's actually pretty weird. Shinigami here is similar to Angela from Lobotomy Corporation. 俺様ちゃんのことも忘れちゃうんだから。 Had to observe someone like idly for like なんで？ years 死神との契約ってそういうもんなん and だよ。 being unable to do だか anything. ら死神の存在は広く知られてないん Yeah, だ。 this one is like 今まで能力共有で completely 謎迷宮 sane. に入った人たちと Well, 同じ Angela like became その like 間のことは全部忘れちゃうんだよ。 well, she wasn't crazy. She だとしても死神 just 様 lost her humanity, I 君は guess. どうなるの？また本
に戻ってまた何百年も眠り続けるのか、それともこの謎迷宮に残ったまま消えていくのか、俺様ちゃんにもわかんないんだよね。なんたって非常口なんて初めて使う力だからさ。 Can she not use the それ emergency でも exit? ご主人様にだった Pull, ら pull the 使 system って and みてもいいかな become real. というわけで、ご主人様とはこれでお別れ。まあそんな顔してどうしたの？むしろ喜ぶべきじゃない？やっと記憶も元に戻るんだし、うざいやつもいなくなってせいせいするで You'll しょ。 finally be free of annoying partner. 喜べるわけないだろう。だって She hasn't 僕 really は君に助け really て been もらったか yapping ら。 like all that much. ねえ、 Some シノ mission ビさん she's not even ど there. うにかして一緒にここを出る方法はないの？そうじゃないよ、ご主人様。もう二度と顔を見せるなって捨て台詞を吐いてよ。ラッキーって嬉しそうに出てってよ。お前と一緒の日々は最悪だったってそう言ってよ。そうしてくんなきゃ俺様ちゃんの決意が鈍っちゃうじゃん。記憶を失う前のご主人様ってさ、誰にも頼らずに一人で事件を解決 You'll して be たんでし fine. ょ？ I used to solve cases even without me. ら Really? しいね。覚えてないけど。 Did she help us with the cases Sarega. much? ご主人様は記憶を失ったせいで You just やむを helped 得 us ず arrange 人 the を頼りに facts, して and 生き that's ていくように probably なっ it. た。そこからご主人様とナンバーワンとの差が生まれて、最後は過去の自分にできなかった方法でカナイクの謎を解決させた。ひょっとすると記憶を失う前のご主人様はここまでの展開も計算に入れてたのかもね。自分の考えうる完璧な解決だけでは足りないと思ったからこそ、記憶を失った後の自分にその解決を託したのかもしれないね。で、ご主人様はそれをまたカナイクのみんなに託したんだよ。だとしたらなおさら君と過ごした時間を覚えていたいよ。そうじゃなかったら君に申し訳が立たない。だからそれは無理なんだって、そういうもんなんだから。まあでももしちょっとした奇跡が起きてほんの少しでも覚えてくれてたら絶対に実現させてみせてよね。この世から未解決事件をなくして世界中のみんなを幸せにってやつ。 This guy. ちょっとご主人様、男子のくせになんで泣いてんの？ Dancer, done, I 仕 know. 方ないだろ。もう Bro, しっ until か the り very して end. よ。 The guy has the 俺 maturity 様 level. ちゃ He's ん just がいなくなってもち seeing ゃん like とまっすぐ歩いていってよ。 zombies like eating each other or something. 俺様ちゃんはご主人様に託したんだからさ。わかった。約束する。みんなが幸せになった世界をいつか必ず君にも見せるよ。約束する。ほら、もう時間がないよ。謎迷宮に取り込まれる前に早く行かないと。Too cool to speak now, huh? Been yapping so much. I think probably a prank. I just want to see the kid's reaction. Man, it's the what's it called again? Monster Company. No, right? You want to teleport you? ご主人様。
売ご主人様。ありがとう死神ちゃん。 Technically, she's almost like basically a tool. A genie. 別に寂しくなんかないよ。俺様ちゃん、ぼっちには慣れっこだし。 I'm used to being alone, so I'm not sad. これで、ぶわっと解決 And it solves everything. だよね。 Yes. Hmm. その探偵見習いとも話をつ Indeed, け a て bit of a sad part. もうすべての準備は整っている。では始めるとしようか。 These were so different. 本当に記憶をもらっちゃうけど、いいんだね。世界探偵機構のナンバーワンなら、そのままでも事件を解決できそうな Yeah, もん why だ did he need a fucking Yeah. book? この先行く場所のみんなを幸せにするにはそれだ It's けでは not 足りない。 sufficient to make everyone happy. それに旅に出るなら身軽な方がいい。 And to pack なん lightly. か自殺志願者の遺言み What たい is だ he ね used to これから死神と契約するんだ。死ぬのと同 name じ a こ lot of like equipment on him? 確かにそうかもね。目覚めた後は別人みたいなもんだし。と。目覚めた後の僕 We're を a very よろし different く person. 頼む。契約上話せないことも多いと思うが、僕を探偵の道へと導いてやってくれ。君に僕を託すよ。ほんとどうかしてるよ。普通死神に自分を託したりしないよ。Nobody should trust 君となら Shinigami うまく alive. やれそうだと思ってね。死神と相棒になれるほど度胸あるかな。意外と泣き言ばっかじゃない。まあでも託された以上は、俺様ちゃんが教育係になってひよっこをちゃんと名探偵にしてあげるよ。それは楽しみだ。じゃあそろそろ始めよっか。真実のために自分の全てを捧げる覚悟はいい？ああ、もちろんだ。それと、さっきの言葉だけど、僕は本気だ。みんなが幸せになった世界を必ず君にも見せるよ。たとえ新しい自分になっても、それは約束する。だったらそれも契約ってことでいい？ああ、もちろん。契約は絶対に守ってよ。たとえいつか俺様ちゃんのことを忘れちゃったとしても、絶対だよ、ご主人様。 Zettai de yo. Cross your heart. Hmm. Was it? They just translate literally with like you're the absolute in the distraction demons. Also using Zettai. Honestly, this rating is not even like show anything. I guess it should how many times you fail to recall the facts that you were shown, and that's it. And then it was gone. Wait, twice? Why is there twice? That took 20 minutes? I was just deciding which ending to take? Wow. Honestly though, I would forbid the devs to use flashbacks as much. 前までは
この雨が大嫌いだった。 Oh, is she gonna find a book? 暗くて悲しい雨だと思ってい And た。 that's gonna be a sequel? でも今は違う。これは私たちを守ってくれる優しい雨。 Gentle rain protecting こう us. してじっと雨を見上げているとふと妙な錯覚に陥る。雨が私に落ちてきているんじゃなくて、逆に私が雨に向かって登っているような、なんだかそんな風に感じる。さてと、感傷に浸るのはこれくらいにしないと。買い出しに行かなくちゃね。Wait, a whole new episode? No way. New raincoats. Oh, plans are. The informant say. やあ、はいよ。新商品のレインコート。雨も日光も遮 Brand ってくれる。 spanking new again. No, no あ spank, りがとう please. しかし、アマテラス社も変わったよな。ちゃんと俺らのための商品を作ってくれるようになって。 Not exporting all this shit. 前までは輸出品ばっかで、いまいち何を作ってるのかわか。やっぱ、 Man, 誠さんが this is too real. アマテラス社とカナイクのリーダーになって。 When you've got some like domestic production and like none of it makes it to the domestic markets. これぞ町に根付いた地元企業ってもちろん。きっとできますよ、誠さんなら。ああ、違いね。ところで、そん What's in the bag? Just my boyfriend's chopped up here. 次の、そうそう、ボディクリーム。 Body cream. Well, I guess yeah, if there's no sun, people will probably be prone to like loss of the vitamins and skin diseases even. Can we go there? Let's see if we go. Now let's check where the metro entrance is. There. Nice to the same, ね huh? Marinamon. え、そう。 Martina became the new chair of the police. My impression of her from the Theatre Club incident was that she rolled with an iron face, but... He spoke to her? Oh, skipping secrets. Scares finally chilled out, so why didn't you leave me alone too? Don't talk to me. Why even like make the promise if all they're gonna say is like fuck off? I'm not even sure that helps with the immersion. 頼んでいたボディクリームありますか？ Man, they actually say gamen kudasai. It's like the same thing. ああ、はいはいはいどうぞ。日光から体を守ってくれる特製のボディクリームよ。 Protect you from harmful sunlight. 私 So, たちホムンクルスの必需品ね。 is they just adapt? Yeah, they're gonna wear like they're gonna have cream ホムン and クルスね。 cloaks for it. They basically became a vampire town. 仕方ありませんよ。想像もしていませんでしたからね。いきなりだったもんね。あの日、突然誠さんがカナエク中に向けて緊急放送を始め、あの人の素顔を見ただけでも驚いたけど、まさか私たち全員がホムンクルスって化け物だったなんて。 We know we're all monsters. 化け物なんかじゃありませんよ。普通の人間とほんのちょっと違うってだけで。そうだったね。でも、まだそう簡単には受け入れられないよ。ゆっくりで、 Are they not gonna comment on human meat? ゆっくりと受け入れながら、みんなで頑張って。そうね。
何しろこっちはそれにみんなでそう決めたんだもんね。住民投票までして誠さんについていこう。だったらあの人が言っていたようにゆっくり。はい。そうそう、地図を買いに行かないと。 In the map. Wait, can we go check out the boats? Nah, it says cut off. We'll probably get sunny by the end of the chapter. The cops are still around. あれから町の人たちは肉まん People が食べるのをやめた。 have stopped eating meat 材 buns. 料が何か No を one 知 wants った them 後 anymore. で Now that あ we れ know を that 食べ what 続 they're け made る of. 当然の反応だと思う。 That's a natural 私たちは response. 体こそ作り物。あ、すみ、おお、本の取り寄せを。ああ、地図だね。はい、 You want the そう world で map? す。 Wait, is she gonna leave the place? But how? いやー、カナイクの鎖国が終わったお Not かげで isolated. 世界中から本を注文できるようになったのはいいけど、 If the virus, well, I mean, それ if が there's no 嬉しく virus, て if it doesn't つい spread, 読みふけっちゃうんだよね。 then sure. わかります Is there sure that 世 Homunculi 代との交流なんて can't 久しぶりですもんね。 give birth to ま like だ問題はいろいろ mutant ある children or みたいだ something? けど、誠さんが交渉やらいろいろと頑張ってくれてるし、きっとなんとかなるだろう。なりますよ。もちろん。しかし、誠さんもすごいよね。いくら住民投票で決まったからって、あっさりと鎖国を解いて、しかも統一政府との交渉までやるっていうんだからさ。本人は罪滅ぼしなんて言ってるけど、自首しようとしていたあの人を住民投票で引き止めたのはこっちなのよね。ほんと、そこまで無理して働かなくてもいいのに、あの人が倒れたら大変なんだからさ。あ、ホムンクルスだから倒れないのかな。 Homunculi don't get どうな tired? んだろう。 Not sure myself. どっちだろうと無理は禁物ですよ。誠さんはカナイクの、私たちホムンクルスのリーダーなんですから。そりゃそうだ、違いない。ホムンクルスと人類の共存は Coexistence has just begun. で、世界地図だけど、そこから先は内緒です。女子 Is 高 for 生 high の school's 恋バナになっ girls' ちゃう。 crush. 次で大事なインスタント麺詰め合わせっと。嬉しい。 Well, imagine, yeah, these Homunculi is not gonna, are not gonna like be about forever. Probably will just slowly die out and yeah. I don't know what kind of policies they made about needing to like get new blood in the city. 町から肉まん屋は消えたけど、その代わりにラーメン屋ができた。 No, it's a wild mix of was there. くるみちゃん。どうも。忙しそうですね。 Yuma. そうなんだよ。嬉しい悲鳴だけどね。これから新店舗の視察にも行かなくちゃいけないんだ。しかも同 Why 時 did に they have to 3 copy 件も fucking Doraemon all things? ちょっとした運命 Why can't they be の like カナイクに迷い込んだ彼 cool は like 特有の Gintama and like parody ラー fucking メン開発 the を newest 作り cool is like shonen and そ politics. してついにホムンクルスに必要な栄養素をラーメンに取り入れることに成功した。 What? This guy managed to make food for 味のいいと homunculus 評判だ。 people? しかし、運命って不思議だよな。 No way there's あ no の人 human に meat in 僕 it. の立場を貸す契約をしたはいいものの、罪悪感でついついてきちゃって。
最初はこの町に面食らってたけど、やりたかったラーメン屋も始められたし、今では Because I imagine human meat doesn't have anything special in it. So like, maybe it's like more acidic than そうですね。 other meat out there. 私も思います。 Because humans like move so much. あ、そうそう。インスタント麺詰め合わせをください。とりあえず1ヶ月分。え ?1 ヶ月分もちろんいいけど、 And also since そんなに買ってどうするの like most of the meat in the world is next to artificial, careful like bred and cultivated like the best tasting chicken and beef and all that. I imagine human meat would be terrible the same way いい雨を meat was probably terrible いい tasting 雨を。 thousands of years ago. こ And it wasn't 買い物 cultivated も yet. よしっと。無事に準備、夜行探偵事務所に行こうかな。早くしないと間に合わなくなっちゃう。And she was at the top of the building. Ah, wait, on the ground. We'll finally get on the ground. And she's not optimizing her route. Going like back and forth. Active agency, no fucking way they arrest everyone. Surely they're not there. We saw their fucking bones and clothes just demolished. Maybe she lives here alone now. What? How? さて、そろそろ行くとしようか。これで See, この探 I 偵 thought 事 they all 務 died. 所ともお別れだな。なんだかんだちっと名残惜しいぜ。たくさん思い出がありますからね。でもお別れは新しい冒険の始まりです。皆さん忘れ物しないように出発しましょう。おいお嬢、トランクケース早速 Trunk 忘れてんじゃねえよ。あ、本当でした。みんなまだいたんだね。間に合ってよかった。お、くるみちゃん、オイラたちの見送りに来てくれたのか？他の奴らも一緒か？オイラのファンたちは？私だけだよ。え？そっか。恥ずかしくて来られねえのかな。あれ、ビビアさんは？ビビアさん？何やってるの？いや、くるみちゃん。 Damn, is that even gonna fit her at all? Actually, I wonder what happens if Vivia's body sends away too fast. Like if he uses his ghost power here and like then boards out an airplane ビビアさ and ん just to fly away. Will his ghost like be forever wandering across the ocean? でも本当にみんな行っちゃうんですね。あの事件の後、しばらくこの事務所で事の成り行きを見守ってきたが、その役目も終わりだ。この町はもう大丈夫だろう。ああ、オイラたちはお役ごめんだ。ぞろぞろと探偵がいても不吉なだけだしな。そんなことないですよ。探偵は私にとってのヒーローだし。 Hero dash. もうカナイクは鎖国じゃないんだ。必要な時に誰かが駆けつけてくるよ。誠にも電話でそう言っておいた。もしカナイクで探偵が必要になった時はいつでも。ハララナイトメア、その探偵の名を呼びたまえ。と、もちろん安くはないが。それで皆さんはこれからどこに？とりあえず世界探偵機構の本部に戻って
I'm back to the detective office. わからねえな。またどこかの町に派遣されるのかもな。たく、世界探偵機構は人使いが荒いぜ。It was okay. 世界探偵機構の本部ってテロで爆破されてしまったのではないですか？ But wasn't the headquarters bombed by terrorists? お嬢、それは何度も説明したじゃねえかよ。オイラたちが見た世界探偵機構の爆破映像 Explosion は was fake. 全部でっち上げだったんだよ。でっち上げって嘘の映像ということですか？誰が？何のために？もちろん誠の仕業だ。だが彼が捏造したのはそれだけじゃない。彼は僕らが死んだとも思わせていたらしい。 He made it look like we died too. 僕らが着ていた服と同じものを用意し、 We had identical さらには clothes and 似た体格の白骨スコープを skeletons 使った similar to our body types. はい私もてっきり What? みんなが死んだと思ってました Mm, くるみちゃんまで騙されちまった。 yeah, some weird decisions all again the game. だってみんなの手書きの手紙まであったし筆跡も間違いないって聞いたからあれも誠の能力共有らしいな。あんなことまでできるとはさすがの探偵特殊能力だ。世界探偵機構ナンバーワンのホムンクルスだけあるね。ホムンクルス？なんでそれもわかんねえんだよ。何度も何度も説明したろ。ごめんなさい。あの白い煙を吸って以来どうも頭がぼーっとしたままなんですよね。ったくあれから何日経ってると思ってんだよ。 The brain's been fucking み waiting. んなはあの白い Nah, 煙 they で got 照ら guessed. された後カナイタワーの最上階で目覚めたんですよね I guess they were here this whole time, and only Yuma was 誠が kidnapped. 住んでいた部屋にね。そこに閉じ込められてしまっていたんだ。 But they weren't just their そうや bones. って私たちを隔離して They いる were 間に character traits 最後の決戦があったんだ。 correctly deducted in every くるみちゃん one も of そ their こ fake にいたん notes. だよな。How would the guy know so much and like go for so much work to just imitate their death notes? その最後の決戦のため、その場に主役であるユーマをおびき出すための誠の策略だったというわけ。 Just to lure the ま guy. ったく信じられねえことを Not する doing んだ anything. ぜ。まあこの街はずっと信じられないことだらけだったけどさ。ですけど、一番信じられないのはユーマさんが世界探偵機構のナンバーワンだったことです。そうだな。さすがの僕でも気づかなかった。まさかオイラの前面が世界探偵機構のトップだったとはな。元でしょ。彼はもう世界探偵機構を抜けたんだし。もったいないですよね。ナンバーワンの座をあっさり捨ててしまうなんて。辞表自体は記憶を失う前に出していたらしい。彼は自分が辞めることで世界探偵機構が変わることを願っていた。これからは個々の探偵が個々の信念に基づいて事件を解決させていくべき時代だと。そのためにまず自分がそう動いた。なかなか大したものだよね。私もやめようかな。そろそろ探偵を続けるのも面倒になってきたし。おめえの辞める理由は意識低すぎだっつーの。ですけどユーマさんじゃなくて元ナンバーワンさんはどこに行ってしまったんでしょうね。言うまでいいんじゃねえか。そっちの方がしっくりくるし。何も言わずに勝手にいなくなってしまったからな。行き先については見当もつかない。くるみちゃんも心配だよな。おお心配というのとはちょっと違いますけど
実は私、みんなに言いたいことがあって。追うつもりだろ、彼を。そんな大きなリュックを背負ってたら探偵でなくてもわかるっつーの。くるみさん、本気でユーマさんを追うつもりなのですか？彼がどこに行ったのか知ってるの？それでも追うのか？だってちゃんとお別れも言ってないし。お別れなんて言いたくない。 Where even was 私、 she? ユーマくんと一緒にいてとっても楽しかったんです。昔から探偵に憧れてて、その憧れの人と一緒に調査できたりして、だからもっともっと一緒にいたいんです。前とは違ってもユーマくんはユーマくんだから。おいおい、 What? 告白なら本人の前でしろよ。あ、違うんですよ。別にそういうんじゃなくて、それにせっかくだから旅にも出てみたいし、誠さんにもちゃんと旅の許可を取ったんですよ。大丈夫、すぐに見つけてみせますよ。私の情報屋としての力を甘く見ないでください。そうですね。 Ah, wait, she's getting this sun cream きっと見つけられます。 because 元 she's 世界探偵機構の going abroad with them. 超探偵とホムンクルスの情報屋か。案外いいコンビになるんじゃない？ He can be. では、僕たちもそろそろ行くとしよう。 Damn. 彼が辞めた影響で I almost wish we 世 could 界探偵 romance 機構 one は of the 混乱 detectives. している。 They were pretty ナ cool. ンバーワンの座も空位のままだ。すぐに次期ナンバーワンを決め They る are 探偵選挙 the が行わ most, of れる。 course. 急いで戻らねばならない。おいら、 Honestly, Clara, I'm realizing she kind of reminds me of おい Nairo だよ from そのため息は。 the Devil May ユーマを Cry. 見つけたらよろしく言っておいてくれ。支払いの件も待っているとな。さようなら、ハルルさん。またいつか。くるみちゃん、ユーマから乗り換える気になったらいつでも連絡してくれていいからな。その時はついでに友達も紹介してくれよ。友達の友達も紹介してくれよ。 What? They're leaving their coins じ in? ゃあな。 No, only Clara left one. くるみちゃん、またな。夢の中で会おうぜ。デスヒコさん、ありがとうございました。名残惜しいですけど、冒険に別れはつきものですわね。私は私の冒険を続けます。くるみさんもどうかお気をつけて。社長にもお世話になりま Where's し the た。 baggage? Oh, there. では、ごきげんよう。皆さんさようなら。吹雪さん、また世界のどこかで会いましょうね。 Wait, who's gonna carry Vivia? The hell? やれやれ、誰も私を運んでくれなかった。 Yep. まったく I have to walk. 歩くのは面倒なのに。居心地悪くありませんでしたよ。死なない君の前で言うのは悪い冗談みたいに聞こえるかもだけど、はあ、いつか死にたい。リリアさんも This guy has never had any baggage in. みんな行っちゃった。 Does he just leave a submarine there? ユーマくん、私は諦めないからね。さてと、私もそろそろ行くとしようかな。夜行所長、ありがとうございました。いろんな人と出会えて、大切な真実を知ることができて、全部
この事務所があったおかげです。本当に Man, we still barely know anything about the chief. They're still taking a train. Okay, no. くるみちゃんへ。突然いなくなったりしてごめん。少し旅をしてこようかと思って。これから僕は世界中を回るつもりだよ。Wait, he まだ探偵を cut 必 his 要と due している町がある。 finished the contract with この世から未解 Shinigami, 決事 right? 件をなくして、みんなを幸 So せ he's に not す doing る a た him めに anymore because he 僕は again 行かなく become a ちゃいけ different ないんだ。 persona. これは僕自身の夢でもあり、ある人との大 You 事な left her the 約束 book? でもある。 Oh, だからしばらくの間、この本を預かっておいてほしいんだ。用事が済んだらいずれ取りに帰るから。 he's gonna come back そ for れ it. だってさ、いくら不老不死でもそんなに気は長くないんだからね。 I might be immortal, but I'm not that patient. He's gonna come back to just kill himself with Shinigami's contract? I mixed it. Kasumi Fukara, I know that most of these guys have already played roles in Danganronpa series. I'm not on. Oh, the robot had a voice. That was pretty. There wasn't much time. Wait, I don't even know who these people are. Now they're just these people. Oh no, again. Honestly, yeah. Like, I'd say the first part of the game, introducing rules. The acid flip looking maze of mysteries was like really weird and not even fun. But then, as they got a bit more serious about it, the drama was actually pretty great. I just don't understand why they had to make you these rookie nerd like running around. If it's, you know, it could have been like a JoJo story where like first chapter, like first page of the manga, like first or second of anime, and they're already like two super quirky, like, you know, well made, cooked, like well done characters engaging in a fight or something. Like there's all this stuff going on, important stuff. Here it's like, even if it's important, it's like super like fucking implicit, and in between that, all you notice all the budget is in really repetitive and weird ass parts.
So even though like at the end the big picture was like super cool, like why is it always raining in the city? And like a whole bunch of events pass by, like nothing too serious though. And we discover like it's all like this grand mystery, like a multinational level. It's almost like Yakuza games. We start with like some small mystery, some small conflict, and then turns out behind it was like the entire like Yakuza like group here and alliance, and also the government. And it was like an entire like hundreds of years long a war between like Korea and Japan, and you're like, oh wow, damn, that all of that actually mattered. Nice. But at least Yakuza is like fun at the start, and you're not like some basically nobody or some baby at the start, you know. It's here it really felt like you're a baby and you're walking around like helping some girls like find out why their bullied friend like off herself. It's yeah. Spectrum sucks. Oh, they mentioned all the international team members there. A Linguitronics, wow. The one. Everything is fucking the one in Korean. Marketing was decent enough here. Though I'd say the one thing wrong about marketing is that they show you a little bit of like the open world parts and a whole bunch of the first level, which is like just bad. Yeah, man, if I could just skip like maybe chapter 0 and like chapter... man, honestly, I'd say... What the fuck? US? Oh, wait. Why in Japanese then? Why is he still wearing this uniform? It's not even raining there. Oh, not that much. Seeing this girl, Eina Tokina, was it? Wait, is that? Is that Kurumi? The girl who just played this? Is she in trouble? Bro, he's like selective in the city with the highest like criminal rate. Bad police. No, bro, I don't think that city needs a detective. That city at least needs like enforcers for a while. No. Honestly, great style, but kinda clunky at times. It's still cool that they've made a step away from light novels now that they can use assets and can like make combat and add all these features in the gallery. Is there any cool stuff here? Elsewhere in another city. Yeah, assume the ending doesn't change actually. Based on what Eli's choice is in the game. Sub-stories. Is there 2D art? Why did they distort it so much then?
2D versions look a fair bit different. Consoles. Wait, do we play as them? Running cats and dogs. Is that the actual sub-story or... Gabriel. Oh, they revealed where the collectibles are in which chapters. I think it wasn't there. Second chapter only. Look at the microscopic worlds. Guys, welcome. What is this? Is it just cutscenes? I end up alone with Hela. Wait, is that the fan service? こういう時は自分から話しでもな気まずいか You feel awkward? 人間が二人揃えば Only natural. そんな凡庸な価値観に従って足りない頭を回していたのだ You're overtaxing your tiny brain. それは Oh, ならここは一つ僕とギャンブルを打つというの Let's gamble. でもギャンブルは禁止って Russian roulette? 上司に禁止と言われたからやらないそれにギャンブルは探偵にとって必要な素質 Gambling and nurturing your skills that every detective needs. 君のためにもなると探偵に何でも人に聞かずに探偵に必 Observation. 洞察力そうだギャンブルはただの偶 You 然 gotta に see 支配され reactions. た勝負ではない例えばポーカーならディーラーや相手の表情これまで場に出されたカードそれらを観察しどうだ探偵に必要な力その言っていることはわかりますいつまでつべこべ言っているんだ Stop nitpicking. ここまで僕に講釈を垂れ Made me explain the role how to play match with me. 安心したまえ Damn, if these are minigames, that would actually be pretty cool. 初心者をかもるような Because there are minigames in these, like, when disarming the bomb, for example. Ah, it's in this kind of game. I beat you, huh? 簡単なコインの裏表当てとはいえなかなか筋がいいな Heads or tails, that's not doing anything. There's the decision making method almost. ああそうかでは次は本番まずは掛け金1万支援からだ Okay, well, let's bet it, your mom. What? You got no money? She baited him and now she's gonna destroy him. 愚かだなプレマッチで僕が負けたのは君を気持ちよくさせて I was a warm-up suit filled at the Russian and make a mistake of your life. いるだろう君が調子 Obvious に idea 乗 on って purpose. 僕とのギャンブルに乗る Don't you get carried away. 見事にはめられちゃったねいい You're 勉 your own 強に detective. なっただろう探偵に一 You're 番 learning しばらくの experience, 間 eh? 利子は取らないでやるがキャッキャッキャご主人様と原田との絆が深まったね Grown closer. What's fine about that? Wait, chapter 4? Ah, yeah. I'm home because I'm scared. I haven't gotten a single this week one. One for Buki, one of them, all the videos. Yaku has a lot. I wonder if they're gonna spill any lore here though. Or if it's just like random stuff. But they just put them against each other, I guess. 僕を呼び出すとは They're not even looking at each 度胸じゃ other. ないか何かそれ相応の理由があっての Stopping me better have a reason. 前にハララさんの過去史は世界探偵 They all passed cognition just 3 days ago after joining the organization. ああ最も世界探 That's a 偵 gift. しかしやっぱり例の
能力共有があるじゃないか。 You have your car lessons, right? あれは僕の能力じゃない。 My じゃなくて stand is a とに bit かく different. 僕はまだ自分に探偵特殊能力がない。 Usually I don't have a 諦めきれない real んです。 stand. だからそれを確かめたいというのか。 You wanna find out? 探偵特殊能力について事務所で一番詳 You're しそうなの saying は the most 原田 knowledgeable だ here. からもし僕に能力があるならあ、ずるい。また他人を頼ろうとしてる。 You're paying others いい again. だろう。10万支援だ。 100,000 yen. And now, 10万ですか。やっぱり now would you ただでとはいかないよ throw な。 carrots? でもそれで能力が思い出せるなら安いもんだ。 We're telling for 100 grand わかり then. ました。 No way. 今は手持ちはないですけど、いつか絶対に I'll pay 払 you いま back す。 one よ day. し。それでは契約成立だ。時間の許す限り。 What about you, some 役に information? 立ちそうな情報を教えよう。まずは前提からだが、超探偵の持つ能力は、もともとの才能。もともとの才能と理 Original 由。例え talents? ば、人の心の声が聞こえる超探偵は、 Detective who can hear thoughts of others. Prior to looking ability, they excel at imagining what other 人の people 気 are 持ちを想像す actually る feeling. 体から発電する超探偵は、 Master detective can create 元々体 electricity. 現体質だったり、 Check. Head 探 Then 偵 suit 特殊 to 能 meet 力に目覚 something. める前からその片鱗は垣間見えているということ。 There were 僕の glimpses. 過去史の前提と原田さんはもともととんでもない能力を持っていたんです And ね。 you've started such an amazing ability. どうしてそんな能力を？ How'd you 説明 manage to は get 難 it? しいな。僕のように飛び抜けて優秀な探偵を一般的な論理で語れるわけがない。 Superior dex cannot be measured そう by ですか。 your peasant logic. それよりも君の能力についてだ。君の才能、長所なんかが分かれば、そこから能力を予測する I こと almost feel が like they switched like character traits with 本当に君に能力がある Fubuki there. だがな。 Like Fubuki was supposed to be this aristocrat, always trying to get 君 money, のことは君が一番理 and 解 she し was ている supposed to だ be ろう。 like maybe forgetful. 考えてみろ。うーん Maybe they actually mixed them up like 僕の長所とい last う moments. I can cook. No, I cannot. My will. Physical strength. What's she gonna say to that? 腕力ですかね。 My physical strength? ほう、その細腕でか So let's なら、僕と腕相撲でもやってみるか do 手 arm の甲 wrestling が and なく see. なっても Don't complain if I rip your arms off. 強いて言うなら諦めない心ですかね。 The will to never give up? そういう気持ちは Oh wait, all of those are wrong then. 自分でなるほど。自らの能力について、まだ Yeah, 諦 sure. めだが、諦めない And now she's hard that never gives up, and ability stemming from that. もしかしたら、ユーマの能力は、不死にちなんだものかもし Maybe れ you're ない。 mortal? 不死？ああ、あくまでも推論に過ぎないかな。 Well, yes, their 死ん stands で are も also 死な pretty ないだ strong. なんて、まさしく執念深さを体現した能力だと言えるだろう。確かに。でもそんな能力があ Why る is かどう literally か walking around with a Shinigami? そんなことはない。試しに死んで You みれば just い need い to だけだ。 try dying once. なんだその顔は。冗談に決まっているだろう。 Yeah, just joking. わかりづらいですよ。それでは、そろそろ頃合いだ。僕はここで失礼する。支払いの10万支援、忘れるなよ。 Don't forget the 100k. 言っちゃった。 Wow. Getting paid 100k for telling someone to kill themselves. キュッキュッキャますますご主人様とハララとの絆が Yeah, the stories are pretty nice, but they're basically young comers. There isn't really anything super special here. Yaku. Well, let's keep to the third one and see if they can drop any lores there. On his wife and the whole Blackwing thing. そうですよね。 All jobs are equally important. 特に超探偵なんか気をつけ。あ、確かに。でもいえ、悪いですけど、さっきのはあ、なんでだよ。キュッキュッキャ All Shinigami does is just says, oh, you've grown closer.
ただいま帰りましたって。ああ、ユーマ。だかそれがデスヒコとハララが。ほら、あいつら二人とも頑固だろ。どうしたもんかと思ってたら、喧嘩はいけませんなんて言って首を突っ込むもんだから、なんつうか。最終的には。How much he was good at, his ability to put smiles on his face. Anyway, you're great. なんだよそれ。うまく言えませんけど、所長は立派に所長や。無理でも、ありがとうな。もう少し。いや、そうだ。そうだ。はい。僕の Memories, I can't remember anything. っていうか。ああ、悪いけど。そんなことより、ちゃんと肉まんは買ってきてくれたか？ Let's go get a meat bun with human meat in it. 人じゃない。もしかしたら。キャッキャッキャ。Maybe now he's gonna drop some more. In support of 5. なあ、ユー。その。どうしたんで。そう。それじゃあ、その。ちょっとばかし。金を貸してほしくてな。Give him some money. はあ？なんでだよ。言いましたけど、お金なんてありませんもん。なち。Can't draw blood from his tongue. 溜め込んでるって聞いたのにね。っていうか、なんでお金が必要？いや、最近。I've been drinking. 増えてて。自業自。はあ、まったく。ああ、俺に超探偵みたい。あ、それ、小探偵の能力って。お金儲けに使おうと思えば一発で大金 Can master detectives use their power for profit? なのにあいつらなんで探偵なんかやってるんだ。 Actually, I wonder why they're working as detectives with their powers. そういえば所長って今まで何人もの超探偵に会ってきましたよね。 You probably met a whole bunch of master detectives. まあな。これまで会った人の中でも特 You're に saying どんな超探偵 particularly がいるのか。 impressive abilities? すごい能力か。何の能力 Well, they all cool because I didn't really have any myself. 中で。それって探偵として最強なんじゃ。ああ、世界探偵機構のウルトラエースだ。実際に目の当たりにしたとこんな化け物と一緒に探偵なんて名乗っ。確かに実際僕も Yeah, legit people who can read thoughts. 場合によっては雑魚か。それで言うなら何の能力。そんなことねえよ。そんなことはあります。ああ、長年のそれって能力がない。Slow and steady investigation. 地道な調査。能力がなくてもでき。確かに。じゃあ。I have any abilities. それこそ人の心を読む能 With the 力 ability to read minds, you could understand people's feelings. でもそれじゃあ同じ持たざる者、多くの人と同じく。だから。はい。それにしても所長って本 Interesting how there's no mistreatment between powerful and powerless detectives. Huh? Okay, so I assume there's no like the lore or anything hidden here. They just get a little bit more time. These. Now I kind of wish we could clear a bit more. But they also seem to be like self-sufficient. They don't really tell anything. They just like little pieces of mind, sub-stories. The book is lucky as day. Charisma killed the cat. Thank you, my detective. New game? What the fuck is a new game? Only autosave is sub-stories because they're short, I guess. Yeah. So you can play as the other detectives here. Huh? Where the fuck is the milk? That's my seat. How much do you want for it? I'll pay your asking price. 誰か来た。来客の予定はないはずだが。狭いところですが、どうぞこちらに。あなたが夜行探偵事務所の所長さんですか？どうもはじめまして。I'm not paying attention to Yaku. There's a chair. 所長は俺です。
あいつはここの探偵の一人。失礼しました。一番大きな机に座って The detective had the biggest desk, so. ちょっと席を開けるとすぐ横取りされてしまうんですよ。こちらでは殺人事件の調査もしてくださると伺う。殺人事件ですか。すでに保安部による処理が済んでいるかと。そうなん、実は私の父が保安部の連中は水槽の温度調節 Electrocuted passed out when he touched the temperature control switch with wet hands. その拍子に目の前の水槽に And he fell into water and drowned, unfortunately. 死因は溺死で間違 Wait, how many times has he その died? 点は疑いないようです。検視に当たった医師の先生は死因 Does where the doctor did the autopsy? なるほど。しかし話を。いえ、 Ah, 問 remember. 題は父の亡くなっはい。その部屋には熱帯 And 魚の Rumo 水 has 槽が lots of tropical たくさん fish 並べられていた tanks 父が lined 亡 up. くなった日 On the day before he died, all of them were shattered to pieces. 当然中の水はこぼれて There was water in that fish all over the floor. 何者かが部屋に侵入してそんなひどいことをしたに違いありません。父はその人嘘つけ。依頼料をもらわない限り僕はここにいないのと同じだ。 I don't exist unless the money is involved. もちろんお金はお支払いします。 He lost an inheritance. あいつの言うことは気にしないでください。 Alright, it's unreasonable. それじゃ事件の調査をしていただける？もちろんです。このありがとうござい夜行探偵事務所は金井区のへ。それじゃ事件の調査は改めて後日。絵に描いたような仕方ないだろう。困ってる人、俺はこの町を守る夜行探偵事務所の所長夜行風流だぞ。で解決する当てはあるのか？ You're harvesting related to the case. ああ、こう見えて俺だって Sure, 調査を man. 進めれば If I pursue investigation, I'm sure I can find も something. ちろんお前報酬次第だな。 The payment, though. 俺にそんな金ないこと知 What the fuck? She's. 僕が安くないこと知ってるだろ。 I don't work for cheap. じゃあこういう条件ならどうだ？条件？この事件が解決で You きたら can get you a deal. ここで猫を飼ってやってもいいぞ。 If so, the case, 本当か？ I'll let you keep a あ cat. あもちろん。 Huh. おい。 Oh, she really likes cats, right? And she had like a photo of a cat. 待て。たった今依頼人 Where を was 見 the 送っ client? たとこだぞ。 Just left. せめて明日にしたらどうだ？ Why don't you wait until tomorrow? わかった。 Shit. それまで事件の記録に当た I'll って start working on it. 思いのほか安いな。 Nah. You got it. Oh, you got like a cool wallpaper. And more so loading screen. Yeah, that's pretty cool. わざわざ A pretty cool idea. You could just ありがとうございます。 you do the main story and then you get like a whole bunch of missions to your favorite character. え That's pretty solid. それが我が夜行探偵事務所の仕事ですから。しかし大きなお屋敷ですね。お父様はさぞ立派な方だったんでしょうね。父は医療機器の会社を経営し、長年金井区の医療の発展にあと、はいお借りあらら。ここの調査はお前 Where's the girl? 俺は外で話を聞いてる。わかった。さて、手札の確認。 Do we get to use your ability right away? 方がいいね。 And there's no Shin Game, so we can actually calmly like do things without anyone yapping. ごく普通のスライド窓だ。鍵、外には小さなベランダが見える。ここは2階だ。軒先から There's a drain. Damn, actual dead-ass serious cases with the character you're choosing. That's perfect. I'm not sure why couldn't they implement this in the game itself. Have it, I don't know, maybe go to the agency and talk to one of his character and then switch roles with them and they can do like 1 or 2 cases on their own. That'll be really nice. I'm not sure, should I
Do I play for all these? Not on stream, of course, because there's literally content for you. Something, yeah, that hasn't been spoiled at all and has like individual characters. Yeah, maybe I'll play through them separately at some point. Should we do this one? See how long they are at least. Because I want to do a bit of the other Danganronpa game. なるほど。 It doesn't talk too much. Which is a nice change of pace ones. Actually, I wonder what will happen in the end. She doesn't have the maze of mystery, so she can just. Are we just gonna point at the culprit or something? Nothing suspicious. More spillage. これはなんだ。よく見るとここだけではなく、四方の壁すべてに。Well, the entire place was flooded, I guess. 何の変？枠の内側に何か擦った跡のようだ。これは事件と何？ Fucking knocked your fan in your wall. Is this just straight up demolition going outside? Yeah, imagine like just making a fucking hole in the wall and they are showing the fan there. Damn, the outside is also so stylish. Open environment there. That is? Oh, no. ドアの枠に何かベタベタとした痕跡がある。 Beta beta, sticky substance stuck to the full frame. 貼った跡だろうか。 Tape residue? I think these master detectives are supposed to be like much smarter than the Yuma 死 was. 体発見当時の現場を見る前に、まずは当事者から話を聞いておくか。所長。 Damn, I actually wonder the Sahika's abilities to cross-dress basically. I guess the Sahika would be just talking to people all the time. 死体を発見した状況は We just got her body. 確か朝いつもなら朝食に起きて 6 in the morning. あちこち探し回っているとこの部屋のうちで飼っている The dog was barking. The dog was accusing. そうシュガーが部屋のお父様が水彼女の悲鳴で僕もここに駆けつけた。水槽はすべて割られていて、床は水浸しになっていました。 Most covered in water. Tropical fish, toddler large are scattered across the floor dead. Are they valuable? 私には魚の価値はよくわかりませんが Someone tries to win. 魚を盗むついでに父は殺されたと言うんですか 盗みが目的であれば、水槽を割る必要はない。 Oh, we're gonna smash tanks if they want fish. Alright. 被害者の死亡推定時刻は前夜の10時頃という話でした The night before. Damn, that 生きてい fucking る took a 姿を while. 最後に見たのは夜の7時頃です父と一緒に Okay, all of that was この Cap. 家に 私と彼だけです Just me and him now. Servant left after making the yard 7 for 時前 sale. には帰りましたちなみに夜10時頃には父との夕食を終えた確かジェリンが8時頃に夕食を食べに食堂にそれから0時頃までそうそう。途中席を離れることはトイレに立ったり。なかったと思いますでは夜10時頃一
姫いえ、そうですか。だとすると誰がいつこの部屋に大きな水槽だし、ガラスも分厚い。悪それもそうですね。少なくとも私はそれらしい音を聞いてません。普段あなた方私はありません。保安部はこの部屋の The only father is this room. 何と言っていたんですか？ストレスを抱えていた父が我を失って自分の水槽を叩き割ったのだろうと。Times are old. Can burn shoes indoors. But I mean, in a mansion like that's probably necessary. 父はあの日の Wait, actually, no. How big is this 大事に place? していたから Looks like an apartment そ from のことを outside. 悔やんでこの確かにでもだからといってこんなことあの温厚な夕食の時には熱帯魚のことで悲しんではいましたが夕食は普通に食べてましたし It was sad about 水槽 fish. を割って暴れ回るほど。ええ、もう少し詳しく調べてみよう。みんなああ、で Like I do, but we use the attacking mode. Our super ま ability だ was 切り札は伏せられている。過去紙で死体発見時の状況。 Does it change the thing of covering now? あちこちに熱帯魚。 Is it open? 鍵がかかっていない。 Not locked. ここから Anyone could come and go through here. 犯人はここから出入りした。 Perhaps this is how the culprit entered the place. Well, I've actually seen a video saying that these doors can often be ベランダの排水 easily 口に unlocked 熱帯 even 魚 if の they're 死 locked 骸が引っかかっている。 because the installation is like so intricate. You just fucking shift it around and it's gonna slide out. 枠の内側に付着している塗料はこの時点 The blue paint was still there. うん It was there even before the spillage. なるほど。 Body was found, many things considered could this sort must be purpose, huh? なるほど。 Smashed inwards. Door wide open. Stickiness. Yeah, all times. 被害者の死体は床に膝を立てて他の水槽と同じようによく見ると全身が上半身だけならともかく全身が濡れているのは不自然。だいぶ事件の真相が見えてきたな。His entire body was soaked. And I mean, these tanks are more or less big enough for a body. Weird case. そろそろ How is he gonna figure out? What the fuck is this? ほらシュガー。これはシュガーが大好きなおもちゃです。短く切ったゴムホースを玉結びにした Rubber ものです hose よ。シュガーは小さい頃から That was rubbing against the vent. 待て、触れないようにそれをビニールの袋に入れるんだ。これ念の How the fuck is he a drug 調 dealer? 査の方は Where did he get it back? 保安部の言うように父はそれとも答えは明白だ。これは事故ではなく殺人だ。おいハララ
何の根拠があって Doesn't make 殺人 sense だって though. 言えるんだ。根拠は The markings on the walls was already there. The window must be a mirror because of the walls. Red opened. いや、それでは自己施設を覆す根拠にはな They らない。 were more careful. The window being open. いや、 Page tanks being shattered. Doesn't seem right. 被害者はこの水槽に頭を突っ込んで亡くなっていた。それ、はい、見ての通り、この水槽も他のこれはあまりにも不自然だ。論理的にありえないことだ。 Okay, it's just impossible. 説明するまでもないだろう。被害者がここに頭を突っ込んで溺死したのなら、当然この水槽は水で満たされていなければならない。Wait, what? しかし見ての通り、水槽は割られていた。この状態では中に水を溜めておくことは。 Wait, is it as stupid as 他の水槽と同じ the ように culprit just drowned him in the fish tank first, then shattered it to たち pretend ま like? ち中身は空っぽになったはずだ。 Wait, doesn't make sense. それなら被害者はどうやってこの水のない水槽 How could に the victim 頭を drown 突 in っ a fish 込ん tank で that held no 溺死した water? のか。確かに言われてみれば。保安部の説明では被害者が錯乱して自分で水槽を割ったというが、被害者が生きている間に水槽を割ったのであれ Victim ば、 was still alive when he smashed the fish tanks. The fish tanks. すなわち何者かが被害者を溺死させた後、事故死に見せかけるために死体を水槽に寄りかけ Drowned then placed next to the fish tank. 保安部相手ならこの程度の偽装でもごまかせると判断したのだろう。やっぱり父は誰かに殺されたのですね。ああ、間違いない。これは殺人事件だ。ちょっと待ってくれ。犯人は被害者を溺死に見せかけておきながら、なんでわざわざ水槽を割 Yeah, った that's a の？ Russian. 偽装がバレるとは考えなかったのか？それも一つだけじゃなく、保安部がこの程度の矛盾を見過ごすことは織り込み済みだったに違いない。 Was a plan to fool cops? What? 水槽をすべて割るのには Destroying tanks require a lot of efforts. The 矛盾 culprit, を覚悟で so despite the contradiction they created, 何か避けられない理由があ it る。 seems there was an unavoidable reason behind 避 it. けられない。それでその答えを導き出すにはもう少し調査が必要だ。最近身内以外にこの屋敷を出入りした者は？特にいませんけど、例えば何らかの業者をなく心当たりはありません。 Charisma? 質問を変えよう。最近この屋敷を改築したり、 Repairs? そういえば屋根の雨どいが壊れていたのでジェリーに修理してもらいました。雨どいを直 The し same Jiren mentioned twice. ええ、彼 DIY が得意なんです。壊れているところ以外にも建物全部の雨どいを見てもらったので結構大変そうでした。 Could they get first fill the room with like なる some kind of poison ほど。調 gas 査は以上だ。 and then fill it with も water? ういいのか？たく、勝手なんだから。 Honestly, yeah, the broken fish tanks make no そう sense at all. あの様子なら事件解決もすぐだと思います。もう少しお待ちください。 Because if the guy was already dead よろしくお願いします。 before they were shattered, it's just incriminating unnecessary. Unless he's just the revenge or something. ハララ、あ、動機は父親が死ねば The money is 遺産は money. 全て If 娘 the の手 father に were to die, the daughter would inherit everything. その娘と結婚すれば If he married her, the money would be his. そういうこと。でもな、あの男にはアリバイ、被害者の死亡推 He has 定 an 時刻 alibi, の though. 夜10時頃、奴が依頼人の女性と一緒にいたのは間違い Jiren ない。 was a client at the さすが time. に依頼人のテトラ Makes さ no ん sense を to 疑う suspect のはナンセンス。 Tetra since she's our よって client. ジェリンのアリバイも Tetra's 確か fish. だと言える。そうだ。奴の死亡推定時刻の10時どころか、その前後2時間、
テトラさんと一緒にいた。これじゃあ被害者を殺すことはできない。 4 hours of outline. アリバイについてあるトリック。ただしここは一か八かサイコロを振っておいおい。勝負は今夜だ。依頼人のところへ行くぞ。 Maybe Hillary is like a Navy gambler. Is why she's like spinning all those like numbers with money. 事件の真相が分かったって本当ですか？その通りだい。今回の事件の重要なポイントはなぜそのような偽装が必要だったのか。それは犯人がアリバイを確保するためだ。被害者が亡くなったのは午後10時頃だったな。 Then that was about 10 in order, in other words, to secure their alibi at the same time as they murdered. 本当にそんなことが可能なのかな。あるトリックを用いればその場にいなくとも被害者を溺死させることが可能だ。その場にいなくとも溺死させる？犯人が使ったトリックとは。 The vent. Flooded the room. その方法ではアリ Oil. The hose. Flooded the room. まずこのゴムホースを使う。それはシュガーのおもちゃですよね。玉結びをほどけばホースになる。もともとこれはゴムホースとして犯行に使われたものだ。それをどうやって使うんだ？まさか凶器じゃないよな。換気扇を調べてみるとこのゴムホースが換気扇にゴムホース？何か特別なことをするわけじゃない。ただホース本来のベランダ側に出たゴムホースの口を雨どいの端に設置する。犯人は事前に雨どいに細工をしてゴムホースの口を差し込む穴でも作っておいたのだろう。すると雨どいを流れる雨水がゴムホースを通ってこの部屋に注ぎ込まれるという仕組みだ。 What did it? Almost kill the fish because the water was like dirty or something. The guy tried to save the fish, but was too weak and drowned or something. And the body left. The room was drenched. Wait, the room was drenched? It didn't show so in the availability. 雨水が室内に注ぎ込まれたのが最大の要因だ。雨水が室内に注ぎ込まれた？この部屋を雨水で水浸しにして何の意味があるって言うんだよ。犯人の目的は死亡推定時刻にアリバイを確保すること。では犯行当日の犯人の行動を。犯人はまず被害者の食べる夕食 But mixed sleeping pills in the victim's dinner, of course, is poison. 被害者が眠っている間に The victim fell asleep. The culprit proceeded to prepare the trick. 食事に睡眠薬が。そういえば確かにあの日父は食後す He ぐに did seem sleepy shortly after eating. Why did he come here then? 自分の部屋で横になったはずだ。 The victim likely abandoned his room to lay down. The culprit then sneaked in his room and carried him out while he was asleep. そしてこの部屋に運び込ん They kept him. The victim was transported to his その時 room. 点ではまだ被害者は生きているんだな。 Sure, he was still alive. そのタイミングで殺 Culprit murders the victim later, earlier than their alibi would never worked. 自分のアリバイが確保されている時に Culprit 被害者が死ぬ to よう murder に him in such a way that would secure their alibi. そのために用意されたのがこの部屋だ。犯人は被害者を運び入れた後、ドアの隙間をダクトテープで目張りする。目張り？ They did not notice it. 水が外に漏れない What the よう hell? にするためだ。 Runs water from the outside. 説明を続けるぞ。犯人はドアに目張りした後、
水槽を次々に割っていく。音がしないように布を当てて割るとか多少の工夫は必要だっただろう。水槽をすべて The 割ったら clothes 眠ってい stick. る被害者を手前の水槽に寄り He かから broke the fish tanks そ carefully. の後窓からベランダに出てさらに窓の周囲を粘りしておく。最後に雨どいとつながっているゴムホースを換気扇の隙間から室内に差し込む。これで準備完了だ。あとはベランダから外へ出て何食わぬ顔で屋敷に To 戻 the る。 left through the veranda and return to the mansion. 被害者はまだ生きてるんだろ？一体いつ殺害したんだ？ The victim is still 放っ there. ておけば数時間後に Victim naturally drowned after being left alone for several hours. はあ？ Did no one really notice ゴ the ム tape? ホースから注ぎ込まれる雨水によってこの部屋は数時間後に水没する。ちょうどこの部屋全体が水槽みたいに The room was turned into a fish tank, this time filled with rainwater. その結果被害者は溺死 That's how the victim drowned. They could have at least made the room like smaller, 水没？ because that's like way too much water. まさか壁に残されてるシミがその証拠だ。事件当日はその高さまで室内が雨水で満たされたのだろう。雨水で被害者を殺したのか？その通り、この町ならではの殺しだな。カナイ区では雨が止むことはない。そして降る雨の量もある程度推測できる。それらを計算した上でアリバイトリックに利用することは不可能ではないだろう。 The only possible is sleep that has teams in the rain. 被害者ができ Still て though, 部屋を雨水で満たすには Tables 半日は probably かかるんじゃ wouldn't ないか？ work that well. もちろん通常より多めに And the tape is such a good idea. 必要があるだろう。そのために Maybe は the tape traces are not that obvious, they're invisible. 集められ They る just だ have け to make 集 them める。 visible so the player can 雨 see. を集めるってどうやって？雨どいをちょっといじるだけでいい。雨水が流れる方向をこの部屋のベランダに向ければ。雨どいをいじる。屋敷全体に降る雨がそのままこの部屋に注ぎ込まれると考えればかなりの量になるだろう。こうして犯人はアリバイを確保した上で被害者を溺死させ、翌朝死体が発見されるまでの間に粘 The り morning before the body was found, they removed the weather stripping and drained 雨水をベランダに the water 排 through 水 the veranda. ベランダの排水口を調べれば You check the 雨 drain 水と and 一緒 veranda, に you 流 should された熱 find 帯 that 魚の tropical 死体が見つか fish るだろう。 that were carried out with the ち rainwater. なみに水槽のガラスを事前に割っておいたのは雨水が水槽の中に溜まるのを避けるためだ。いや、僕ならそうするが、もしかしたら犯人は排水する際に初めてその事実に気づいたかもしれないな。雨水でいっぱいになった水槽を見て犯人は慌ててガラスを割り中の雨水を抜いた。その際にうっかり死体が寄りかかる水槽も他の水槽と同じように割ってしまったといったところか。実際はどうだったんだね、ジェリン君。 He's 単刀 Jerry? 直入に言おう。犯人は君だよ。 I thought he was like the husband of the girl. ちょっと待ってくださいよ。何の冗談ですかこれは。僕がお父さんを殺したってそんなバカな。でもあなた事件の何日か前に雨どいを修理してたじゃない。あれは雨どいが壊れてるからって君が直してくれと言ったんじゃないか。そもそも雨どいを修理しただけで僕が犯人だっていうのか。そんなの無茶苦茶だ。犯人ではないと主張するのか。当たり前だ。それなら我らが友人に答えを聞くしかないな。シュガー、おいで。これはトリックに使われたゴムホースだ。
その証拠に That's not evidence, 表 man. 面のゴムに擦れた痕跡がある。おそらく犯人は処分するつもりでこうして玉結びにして捨てたのだろう。しかし我らが友人がそれを見つけてきた。お手柄だよ、シュガー。このゴムホースを直接触ったのは犯人だけだ。きっとまだ犯人の The 匂い only が thing 残っ that てい Copper るさ。 touched. おしやっぱりあなた。こんな茶番、こうなったらお前ら全員殺してやる。おい君、まさか本当に。せっかく大金が俺のものになる予定だったのに。 Oh, やめろ、落ち着け。っていうか、 you might as well なん was で Yaku. 俺。あの女はいつでも殺せる。まずはお前、何が探偵だ。ふざけやがって。人の人生に余計な首。所長、自分で片付けられるか？いや、俺こういうの苦手だから、マジで助けて。黙れ、ぶっ殺。いて。 Man, Larry is literally like Batman, but now like starts with the weakest moves. Just goes for the strong escape right away. 助かった。こんなことになるなんて。私これからどうしたら。 What else to do? 君は一人じゃない。 You know, 彼はそういう。 white woman moment. Oh, so you're my new husband then. 困ったことがあれば、また俺たちを頼ってください。 Well, I think actually, yeah, I just got an inheritance いつで and も力になりますから。 pretty decent house here. And she doesn't look old or anything, so she's probably fine. Better than before even. Is that what you found the cat? 約束通り、その猫をうちで飼ってもいいぞ。 Can you give the cat now? 余計なお世話だ。そう言っている。なんだよ、猫のくせに。ハードボイルド気取りか？嫌いじゃないぞ、そういうの。この町は動物たちも生きづらそうだ。そうだな。それでも未解決事件を一つでも多く解決して、その子たちにとってそう願うよ。人間にはとことん冷たいのに、動物には優しいんだな。僕をからかってるのか？ほら、そうやってすぐ怖い顔する。なあ、その子をあやしてるお前の横顔、なんていうか可愛らしかったぞ。いつもそんな笑顔でいてくれればいいのに。お前の力でこの街を変えてくれ。その子たちのためにも。報酬次第だ。やれやれ。それならこいつはどうだ？今回の報酬だ。もう勝手に持っていくなよ。 Word. Yeah, milk in the あ rain. りがとう。 Sure will work. Imagine it's a pretty nice rain, not toxic or anything, because it's made like artificially from a station, not from some fucking energy station. And that's an episode. Wait, it has like a separate credits part? Yep, no sub-stores. Wait, so just one? Wow, I wish there was like a separate campaign here or something. That would be pretty cool. And I mean, the game is already kind of
old, like it's over 3 years old. So yeah, we're not getting like any more of these. Man, this figure is probably has a pretty cool one. So he's like changed outfit and mostly talking to people. Yeah, plenty of content. And the game itself is pretty cool. But I'll get a Switch. I'll go over a new one. Technically, don't have much time right now, so we could do an indie game instead. I can pull up an indie game. It's just something like what do we got here? Well, definitely not fucking Sea Skylines. Yes, Your Grace seems pretty cool. Deliver at cold costs, maybe later. Let's see, I think campaign is kind of long now. And also just had a similar game of driving in the police game. Aventure, yeah, need a separate day for it. But yeah, next stream is definitely gonna be all, just all. Where is it? Last line of defense. Yeah, the counter line. Yeah, I can be right back real quick. So definitely recommend this game. I don't know. I recommend this, but the rating for it is like 6 out of 10. Has a ton of quality, but goddamn, the initial chapters just drag so much. Like they're like not fun at all. And if I didn't have my speed hack, I would probably fucking hand myself by now playing a game. Because it just takes long for some of the most basic things that are not even related to the story much. Like they should have like actually made fewer chapters. Like a much faster main campaign, right? Oh, that's so loud. What the fuck? Wait, is it the Ukrainian game or something? Wait, what? Window. Oh, and I can like switch the volume range. Wait, what? That's resolution. Sounds Ukrainian or something. Yeah, next one is Yes Your Grace. I'm gonna do just a bit of that. Yes Your Grace. This is the second game, I assume. Yeah, this is Snowfall. I haven't played the first game. I think I've seen it somewhere. I've seen like a playthrough or like the bit of Let's Play somewhere, maybe like, you know, from Markiplier, whoever. Have you? Can we start this song? Maybe this way. I'm not sure if it's DMC or not. We have a bunch of stuff muted like not so long ago. So probably turning off for now. But yeah, bear back and go grab some water and we're gonna do a bit of this one.
a common man and a king. Both make mistakes, but a king's decisions affect the lives of many. One decision in particular still weighs heavy on the heart of the King of Davon. This story starts with a pledge to bestow the hand of his unborn daughter. Years passed, until one day the barbarians came, demanding what had been promised. To protect Lorsulia, Eric invited his wealthy neighbors to forge an alliance. Perhaps it was King Talus's desperate search for Bucket is a like look to Krakow or cure his something. wife that enticed him to visit. A deal was struck that sealed the fate of Lorsulia, an army in exchange for a wedding to Talus's son. Amidst the splendor of the wedding, King Talus took a fatal sip from a tainted chalice. In the heat of the moment, King Eric was accused of murder. With the promised armies withdrawn and Lorsulia whisked away to the faraway capital of Atana, Eric found himself embroiled in a royal trial and proved his innocence. With Atana's forces ready to help, Eric marched his army to defeat the hordes of barbarians once and for all. But the battle revealed Davon's true enemy, Prince Evo of Atana, who ignored the signal to join the battle. By sheer luck, Eric emerged victorious, but the victory tasted bitter upon his tongue. To Eric's despair, Lorsulia was now in the hands of a traitor. Nothing could have been done to prevent the inevitable. The murder of Eric's daughter marked the beginning of countless witch hunts. Evo used her image as an excuse to cleanse the land of Davon by fire as his armies descended upon Grevno Castle. The siege of Grevno lasted for weeks and shook its walls to their core. But at last, Eric's wit, bravery, and enduring alliances brought the conflict to an end. Evo was put to justice, and Davon enjoyed peace for the first time in months. The slow process of healing and rebuilding had begun. But in the archives of Grevno, a certain rare book still lies in wait. It will fuel a new wave of deceit. It's that guy from fucking Stronghold over there. Was it the coffers? Larry used to say. I hope that the earliest fictions still have many deals to write up. You reacted to your questionnaire, man. I didn't realize we have like scientific theory there. So Scribe pick the best decisions for you. Bring the decisions from Yes, Your Grace to Snowhold. That's interesting. Make the best decision. Nah, we're dealing with the worst shit ever. Not to regress. If you can't remember of some details, just let me know. I'll bridge the gaps. Queen Rally, did you ever go through the ritual to help her conceive a male heir? Ritual? Did someone? Sex? No. Sex is forbidden. No horny, only happy. We were blessed to have not just a baby princess, but also an heir. Oh, shit. Okay. Another female inheritor. What about your male daughter, Azalea? What happened to when you found out about her secret love with the Redovian girl? Did we picture it? Did we write it down? Every detail? I wanna watch. I wed her off to a king. Damn, dude.
Octavius. Well, yeah, let's weather the fuck off. Is he speaking in Simlish? There wasn't much choice, but King Varied. Wait, Varied? Varied? Yeah, I think they like switch up some letters and names. So she wished and in the end made her escape. We might yet to see the fear of this fuck. Course. Happened with our little sweet pea princess saying, how many princes do you have? Is this Carlings? Carlings similar, we got like fucking inheritors like in every country. She survived the final battle. She didn't survive the final battle. Yeah, let's kill her. The house got her despite our greatest efforts. Hounds? Shit. You surely must not be serious, Your Grace. I understand you're trying to get rid of him, but if you just answered my questions properly, it would have been done a little faster. I just know down Princess Sedani courageously stood against the enemy. What happened to Stan, your lord? I gotta Stan. Yeah, I'll kill them all. He failed to build the mining equipment minions. Stan gave his life doing the work. Shit. Burn the witches. Want to scare the Tana man with flares, but we were unable to obtain them. Alena went to use her magic, but she was killed in the front lines. And remember the royal trial? The determined who poisoned King Talos of Atana. Who did you accuse? The Dragon Slayer. I declined the accusation. The who and what? Just forget the entire thing. A lord eat on these nuts, huh? Dragon Slayer, who the fuck is that? I mean, technically there are only two solutions here. The Selene and Dragon Slayer. Yeah, eat on these nuts. The more dangerous files and dispute about Oracle does seem to make him the most likely suspect. And let over in 10. Shit. Well, you had an ally come to help you in the end, did you not? Okay, there's my BL harem. We stood ourselves. I can't remember who those people are. People who saved the country. Man. We stood alone. With our best knowledge came around. We're almost finished, yeah, we're pretty much good. What became of Queen Baron Rodovia? Killed. As long as we're our enemy at the time. With our enemy, there was no way you could save your daughter Lorsolia from the evil Prince Evil. Retribution. What retribution did you choose then? Kill them all. Okay, make sure there are no ties with the previous game. Best choices, they say. No. No choices. No loose ties. It's been a year since Battle of Time. Many things happened. Newborn baby. Threats. Yeah, and everyone's just mad as fuck.
dude. Wawa, kawahe. Hey, daga. Naka. Damn, she's dual wielding babies. You're putting us in a tough spot here, Jacob. Without your help, we will be forced to give up our lands to Kafka. Kafkaesque, eh? I'm at war with Kafka and you are really willing to drink this? Drink this? What if it's poisoned? Oh, I see. Also, that's a pause menu. Why is it so, like, there? Well, I guess if you only look in the middle. Clearly he knew I was coming here. He's always 2 steps ahead. As cunning as he is welcome. Unless you want him as your neighbor, we should work together. Nama? Eric, a moment. Eric! Husband! Apona. Shanu maka. Jolo. You don't have to help him. Yeah, I won't help him. Anama. Kyonoma. Manama. I said I will be able to look through the books after this. Give us a moment. Damn. Damn, you're kinda rough looking. Tell me. Unless she's endeavoring. I'll protect you. A bow. Based. Oh. No. I could sneak away quietly. Do I have any man resources? We can help you. Scram! Beggars. If we don't help them, they will be walking into their doom. Oh. Let's see if this game actually appreciates someone who's completely egoistic and doesn't give a rate. Oh. Mongolians? Oh. Who's coming? I have to announce it like that. They're other men. Sing before breakfast, cry before night. Each has kingdom level 1. Level 1 rook. Wait, no, was it good? Not rook. Wasn't like level 10 gangster bandit and level 80 like like mafia boss? What? I think I just skipped something. Your need is like a partition, call them forward by pressing. Why does my wife have to spend line? The decision has been made, we will work it out. Why are you here? You're nurturing someone else. Can't you see there's a cold window? I will hand it out to people. Yeah. Let's poison our people. At least it's not wasted. I will feed them and maybe try to get some sleep. Inventory. Oh. It's like an AI journalist. And resilience 10 versus all traits if agent is addict. Agent. Allocate your agent's time. Club satisfaction bar to the first green point and use AD. Send them. It doesn't really let me choose or anything. So we could adjust it.
Each time you send an agent to work a task, it will cost them an action. Every agent has limited points visualized or yellow dots. And to confirm. How will help you, mates? Pursue. You gain prosperity. When you help them, the more prosperity you have, the more wealthy your ones are. Whereas prosperity will result in higher taxes. Well, good thing I'm on the receiving end of taxes. Wait, no. On the collecting end, I guess. Hear me out, Your Grace. A vicious storm blew through our township and last night swapped pines like they were twins. I'll make for plenty of firewood, but we need help clean up to make repairs. Sure in tools, but even some food would help. Please lend us your support. Wait, can I save him? No saving. That sounds kinda dumb, like I don't think that's... Bro, that's not my business, mate. 80 degrees happiness. Avoid this that by satisfying the petition. Nah, like, you can work it out, it's just a few fucking rulings. What every time he's gonna have, like, his shit smashed by trees, he's gonna bring, like, come here yapping and begging for help or something he didn't foresee. Like in the modern world, of course, public services do take care of like trimming trees and taking care of natural disasters, but this guy is asking the person with no expertise. Will rebuild all this shit stronger. Man, why couldn't they use just proper sprites? Pixelated characters? It's almost the same thing as in anime when they do like self-insert characters. They have them like just black hair, short haircuts, like lack of like any detail. Yet all the characters around them, like in the harem, the protagonist is like just an average guy. And here it's also like the person who you're supposed to self-insert as is pixelated to see as much as the least detail possible. That allows you to travel over chosen locations. Why the fuck do I travel? Thing is supposed to stay in the same room, no? What's this place? Bye. Boy. Wait, what? Da bo. 哎呦，我什么那的？我。Bố cá bớ bùi bà đâu không đấy ôi đây ôi bà đâu ôi bạn đây đi bộ đi quá đi wow vậy
What? Do you what? We'll need resources to make a forward operating base. And help our mates reclaim his territories or some shit. Save them. Be wise, they will display the map. Like to explore. Straw Village, Northern Footbridge. Forecast nothing, I guess. Field of Despair. Can we fucked? Got it. Tools. Camp. Can I not do anything yet? Okay, I need materials first, I guess, and spend some time. This one is easier, right? Okay, we can do the Curry Thicket first. 13 points. Report back to the Voyager. Some kind of territories there. Forward. Outskirts also explored. Nicely visualized, eh? Finlandia is not gonna be able to build much. This house they were built. They're running well and just bricklaying. Very rough. His location is ready. Was in progress. Is it like a Templar or something? Yeah, like some defensive gear there. His crown. Ah, highlighting. A journal and a wiki in the same page, really. Some optional shit here. What is this? Need a sword. A yellow next turn button means everything's done. So where is it? Yellow button.
Oh, it's highlight on yellow, not actually yellow. Okay. Prosperity. The prosperity received last week now can be converted to gold. Oh. Prosperity. My pretty high in prosperity also. Rain as shit. We're poor as fuck. Yeah. Wait, can I get some? No. Oh, I'm to play these guys. Royal agents. The agents are also they're an important part of keeping your populace happy. Be sure to pay your salaries. Okay. Who is this? Witch? Ronnie? Đi bảo ở bà ya wa wa ba da da bo 今日の間さまにお da bi wa a te ba do abo wa na bora. Who is this? No serious matter. Rare creatures. Griffins? Swans have stolen my lines. a cool ba yi Swans breathe fire and the lions can fly. Hero. Na bora. The bending game. Ibo. da bo wa And what can I do? Ana. Keep an eye out. Let me know if you find them. Or you're gonna look for them on your own. Okay. In your location. Children. bye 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 đi bảo Restart bundle. Start looking again. Hourglass for the wait. Okay. What that bio? Greece. People don't usually care for guys, but I love them. Because getting fatter and fatter, it sounds like a luxury problem, but since somebody took my number wrong. Extra agent time to complete this, we can meet your agent multiple times to reach points. Brr.
Oh, we got alcohol, I guess. It's an illness? Bruh. Bruh. I mean, right now they don't make any sense, so we can use logic to do these. You got items that match this quest tag, so let them. Where the hell did that come from? I can just send my mate toys. And tells me it's gonna be cheaper than waste the tools. Fine work. Get out of here. Opportunity when completing your quest will increase your influence. Filling influence will increase your kingdom level. What the hell is kingdom level? Oh, that one. Sure. Hopefully. Who's the guy? Why did this guy fall down? Okay. Did you collect it? That's church business, all I'm saying. Need to buy a few more Heifers. Heifers? How's that? What? How's it really? Heifers. A young cow. Yeah, that's where. Is that where the name Heather come from? Because they might not have enough resources to help this person. Not everything's possible. Whoa. Oh. Hmm. Yeah, no. Well, I guess we can. We could maybe. Was there now? 20, 30, 40, 50, 60, 70. No, wait, no, it's 5, I guess. And 20, 30, 40, 50, 60. Doesn't make sense. Oh, yeah. Not right now, it's. Cause the push happens to fall, when happens 0, your king will fail. Oh, there's a button left, okay. Hmm. 40. Do we go for the day? Well, let's see. Is there a bedroom? Console.
Wait, did you get an impressive enough chemical experience? And the better means. Yes, but I want to say it feels a bit more natural. Brazil, Aurelian. I'm not sure that's the one. Wait, where's the two kids? Ernst. No, let's keep my journal name. Safer. What, mate? Okay, no. Ailments. As a sister, can't wait to retire before you. You'll only live 4 years. No one knows? Doctors? Okay, I'll find doctors. Wow. Does it actually say moi then? Am I supposed to go somewhere? Lazy weasel, what the fuck is it? Wait, it's a line thing. Thank you very much. I'm happy to have Royal Units come watching in. Well, he's not gonna be happy when taxes us. Made the rings. Asking. Land trip. Guards and roads. Costly God knows what you might encounter. Style village could probably help you find the faster way. Let's find a style place. There in turn they saw with fences and rotting barracks. But the other was comforting. Was he comforting? Or turned to the royal agents. He said the agents on their way with a piece of bread, crumbs. Oh shit. Got the food for that. Oh shit. Okay, so I need food then. Exploration. Oh. Can't reach. Oh. Can't reach in. Need supplies to explore locations on the map. There's a hole to collect supplies. We convert prosperity into supplies. Prosperity in particular. What? During the process? Yeah, the balance seems to react, but nothing happens. Prosperity. I guess the game like pushed out or something. Still pretty fresh. I think it's only been around for like a month. So they might be rolling out patches still. And also, yeah, I was using pickaxe maybe. Sometimes pickaxe
breaks the frame data so it doesn't trigger well. But yeah, seems pretty cool so far. I'll probably get to the most important choices there and then we'll see. But yeah, turns out it's not really much of a simulator. I thought it's gonna be just us making decisions and nothing else really. But it turns out to be to have like a proper campaign and whatnot. I think I've seen the first game, it was like much similar, more similar than that. Maybe it was a different game or similar like style and whatnot. But yeah, next time is gonna be Plus Line Defense, also Danganronpa game. Hopefully I will be like day 50 out of 100 days in the game and actually see all the most important cool stuff. Today was Raincoat, and Raincoat still has like a bunch of stuff to explore. They will be like mostly gimmicky and like just for certain characters, but it also was pretty cool. But yeah, see you.